Ngah cang ko. Ngah cang te. Vawleicung khuaza ummi Thantlang peng mipi vialte hna TTF tlangaunak in atu hi kan hong ṭhu ṭhan hoi. Thantlang peng kan dirhmun a chia. Kawlram pumpi in a buai lio te si cu hlanpi in kumpi a luan ciami kum nga in buai taktak tein a buaimi si. Chinram zong a buai taktak cu ve bantuk in Thantlang peng zong hawi hlei mah nih kan dirhmun kan i ruah ning cun fak khun tiah kan ruahmi hmun ah ummi kan si. Kan ralkap hna mipi an vennak ding ca i harmi kuanfang ti bantuk le mipi thazaang ṭhawn khawhnak ding ca ti bantuk in tlang kan aunak ah ṭhiṭhep in kan hong lang ṭhan. Atu hi ka hmun ah media lei in Coordinator hika hmun ah Pu Peng Kip Thang zong a nu nih ruahlopi in a kan thihtak i Kawlram ah a va tlung i dam tein ka hmun ah USA zong a umnak hmun a hung phan ṭhan. A nu nih a kan liamtakmi cung zongah ngaihchiatnak kan hrawmpi timi te zong kha hramthawk ah ka van chim ta duhmi si. Tuzaan ah hin Kawlram chungah kan ralkap he hna zong khan ṭha tein naihniam tein bia a va i ruahmi an si. An dirhmun zong thawngpang thanh ding tete a neihmi pawl zong tampi kan ralkap kong zong kha van neihmi kha van chimnak zong kha van nei te la ti zong kha van chim duhmi si. Cu pinah cun ka hmun ah aa lungbawi le ka hmun ah a pu a le kan bochan taktakmi miphun ah miphun nih bochanmi pinah hin kan mino nih an uar taktakmi hna a suro Kawl holh in kan van hrawm ahcun suro an si. Kawlram chung zongah kan ralkap hna caah an si khawh tawk in fund kawl dingin timhtuahnak an va neihmi an kalpimi ah fundraising an tuahmi zongah tampi phaisa an hmuhpi hna pinah ramchung mipi zong saṭhet tamtak an ngah lio ah an lungthin tampi ṭhawnnak an va pek hna ti kan theih tikah an cung zong kan i lawm. Kawlram an tlawnnak kong zong kan ram kan CDF CDF dirhmun zong siseh mipi dirhmun zong chim dingmi a herhmi tete kha timhlamnak tampi an van nei lai i mipi a kan zohtu vialte nih khan siar kha biatak tein van kan bawm ṭhan ta rih u law ti zong kha kan van sawm ta duh hna. Siar pawl biatak tein an van kan tuah si ahcun mipi tampi nih an van theih khawh cio i thazaang kan pek cio nak lai zong kha kan van sawm hna. Cu pinah cun ka hmun ah hin kan tlang aumi cu kan i humhimnak le kan i kan i vennak ding caah ral nih a kan fuh tikah cun kan i vennak ding caah tiah kuanfang deuh zong biatak tein a damh khang i kan ralkap hna caah eidin a herhmi zong tawlrelmi kan si bantuk neihchiah chawva zong biatak tein rak kan bawm u law ti te kha biahmaiṭhi ah ka van chim ta duhmi si. Tu cu ka hmun ah aa lungbawi hi a van i manh lo deuh caah hin amah sinah caan kan van pek lai zeitluk in thla caan zong a van lak khawh lai ti bantuk zong amah nih fiang deuh zong a van chim chih ṭhan te lai le a lungbawi nangmah sinah caan ka van pek ai lawm. Siseh, ka lawm tuk. Voi pakhatnak ah chim ka duhmi cu kei hi biachim thiammi cu ka si lo. I Pathian nih a ka zaangfah i hla tu ka sa i tuzaan hna i hlasak cu ka duh tuk ve ko ta nain ka, ka thilri pawl kha ka hawile inn ah um i tuzaan hi cu hla ka sa kho lo timi te kha van chim ta ka duh. Cun hika hin ṭihzah a upat a tlakmi ka hin a tlangautu nan dihlak cungah kan kei zong pumpak in lawmhnak tampi ka ngei timi kha van chim ta ka duh i pakhatnak ah biachim hi cu chim awk zong khi ka hei thei tuk lo na biatin Laitlang kan va tlun ni ka hmuhmi thil tete ka la cu a hlei in kan ralkap hna caah timi kong kha chim ka duh i a pakhatnak ah kan tlun kha thawngpang cu chia ngai i ka chungle zong si hna seh a ka dawtu te zong nih khan an ka thlauh len sihmanhsehlaw hi bantuk Thantlang CDF caah concert tuah timi hi 23 in khan ka rak i tinhmi kha rak si cang rak si cang i 23 in kan tukum tiang hna kha cu van zoh ko la thawngpang that caan kha a tlawm ngai i tutan hi zei ti si khom zong ah va tlung ve ko ning ka ti i ka hin ka pu he kan va tlung i kan duh ning in concert kha kan tuah kho lo ti tikah kan duh ning in khua kha kan pal dih kho hna lo ka ti cu i khua 11 lawng kha kan kal khua 11 lawng ah khan concert cu kan tuah khawh i keimah nih kaa ruahchanmi nakin phaisa khi phaisa tangka te zong kan hmu ka ti le cu cun kaa ruahchan tluk in kan hmu lo ti hna kha ka ruah khawh ṭhanmi khi pahnih in um tiah ka ruah ruang cu kan ram sining kha zeitin dah an rak tuar le zeitluk in dah khi phaisa le chawva rak har timi kha ka nih ka rak thei lo. Na belte khan a hmun ka phak tikah khan cun ka ruah ning leng khan a chuak ko ti kha ka vun hmuh khawh ṭhanmi si. Khua kan tlun ah hin main target taktak i ka tlunmi khi cu kan ralkap ca kan si ko i kan ralkap hi keimah zong mino pakhat ka dirhmun in ka chim sicun keimah thi keimah thi rual keimah he aa naihniammi ka hawile zong vei ah a thi cangmi an um. An um i ya hi bantuk in thil an tawn tikah kannih hi kan um sawh khawh awk si lo timi ruahnak te he ka va tlung i concert zong kan va tuah i kan ralkap sinah saupi ka tlawng ka ti la cu a thla a thla hrawng in kan ralkap sinah khan ka um ve ka ti la cu i anmah he naihniam tuk in ka um lo hmanh ah an pawng tein ka um peng ve i ka zoh tik hna hin khatlei in cun a an ṭhawng bak ko. Mino pakhat an si i an i tinhmi vialte kaltak in kan miphun caah nunnak an pek tikah ka upat bak hna. I ka ruah ning leng bak in an rak an thinlung zong a rak pical. Sihmanhsehlaw kan rak an rak chambau tuk ve nak cu a si ti cun thil thuam ah rak si. Thil thuam le kan an rak ngeihmi a fawinak cu meithal zenkuan ah ti ko seh hi rak si. I an ngamhnak le an thinlung in cun ṭihmi bak an nei lo sihmanhsehlaw kan thil kan thilri nih a zat lo tikah hin khi zei kan ti la an ral ṭhat tluk in khin thil an tuah ngam an tuah ngam lo. I pakhatnak chim ka duhmi cu kan ṭhawn hi a herh ko timi te vun chim ta ka duh. I a ruang cu atu khi atu zong hin nan theihmi cu si ko i Thantlang ah atu ni tiang atu ral an doh i kan ralkap zong a thimi an um aa hliammi zong tampi an um. I khikhi ṭha tein ruah ahcun kan thilri hi vun tling selaw vun ṭha deuh selaw i tlawmpal te ka bia van pial ta ning law khua kan tlun ah khan kan khua phai khua ka um lio bak si ka pu he kan um i via kanmah CDF Zophei camp bom a thlak zong kha kanmah mithmuh bak ah a si. I kan Hakha khi thilri ṭha rak ngei usila zeitin kan kham khawh ding khi a si ve ko tiah ka ruah. I hlan lio pi an rak au tawnmi vanlawng kahnak te pawl vun ngei kho ve usila khi kan tei tuk dingmi kan bochanmi hna kan u kan nau hna zong khi an nunnak tiang khi a liam hnga lo timi khi ka ruahnak ka nei i thil ah hin cun kan rak ṭhawng hrim lo. I pakhat te mah in vun lak ṭhan ka duhmi cu kan kal ah khan zarh hnih kan um hnu in khan reserve training an pek hna i ceremony an dih an dihnak an dihnak khi ceremony kan tuah i ka cun kan va um ve. Ka ngaihchiat um pakhat cu training cu an dih i ralkap pakhat simi nih cun uniform cu ngeih dih ding si. Na belte uniform zong an nei lo. Meithal hmanh thing in tuah chommi te bakin training an tuah. I ka zoh tik hna khan ka celh bak lo ruang cu mah tluk in nunnak pek bakin an zuammi kan hawi le kan u kan nau an um deuh i khi an herhmi ralkap dirhmun sinak in an herhmi uniform hmanh maw kan cawkpiak khawh hna lo timi ka ruah hin ka ngaih a chia bak i ramdang ummi kan nu kan pa cun ka hawi le mino ka hawi rual zong kan ṭhawn deuh i hau ko. Kan ram caah hin zakhat ah zakhat kan i pek khawh rih lo zongah zakhat ah 80 tal hi cu i pek caan hi kan herh cang ko tiah kan hin ka ruahmi si. I zei zeihmanh khi kan va tuah khawh ti lo hmanh ah kanmah bawmtu sining in maw uniform ti tel hi minung pakhat ramdang ah hin Laimi kan tampi i minung pakhat te nih minung pakhat uniform cawknak khi tal khi i thawh kho sela a tlamtling tuk ko lai timi hi kan i ka ruahnak si. Cun a pathumnak ah fan kawl hi kan herh ṭhan ko timi hi ka hmuh. I fan kawl hi zeitindik kan upa tein rak kan ruat piak law fan kawl hi atu hi fan kawl hi a chambau ngai cang tiah ka hmuh. Tlang au lawng bak hi a si rua tiah ka ruah i khi event pakhat in fan hi kawl kho ṭhan usila kan ralkap hna caah hin thil tampi aa thleng ve ko lai tiah ka hmuh dan si. Cun a donghnak bik ah chim ka duhmi cu kan kanmah khuami zong si hna seh, cun ka kalnak khua kip ah si hna seh, khuami thinlung ka zoh tawn ah hin Vei ah kan fale an um ko i kan him ko timi hi an ruah tiah ka ruah. Zeitluk in vanlawng in kan kah vei zong khin kan fale an um ko timi bochannak ti khan nei. I mah bochannak ti an neihmi kha kei zong kaa nuamh tuknak si, kaa lawmh tuknak si ma kha. I ka kal lio ah khan uh, NSCP timi cu mah vei service lio, lio zong kha si kan mino cun um tuk lo. Sihmanhsehlaw kan nu kan pa hi an thinlung khi khi zeingtila an ruahnak an moral kha a dong pah sihmanhsehlaw kan ralkap an hmuh hna hin kan him timi hi an thinlung bak in a um tiah tiah timi ka hmuh khawh mi si. I mah tluk in Lai uh, khuami Laitlang a ummi kan nu le kan pa hmanh hna hmanh nih an bochanmi hna kan ralkap kha an ṭhawn lo awk cu a si kho lo. An ṭhawn hrimhrim kha hau timi kha kei zong nih ka pulh dah khawhmi ka hmuh khawhmi si. I Laitlang ka tlunnak uh, ka kal kumnak ah i zeitilah khi hmaitonh tein lawmhnak zong ka chimh khawh lomi hna ka nau le CDF ka nau le a ka zulmi hna zong tu hi an zoh sual si ahcun uh, zeitilah kan kal kan umnak ah na kan conglawmh na kan umpi i khi duh dim tein kan tlawng hna tiah ka ruah keimah ka ruahnak ah maw i kan herhmi zong a tling ko rua na belte khan atu hi a voikhatnak lawng si a donghnak si hrim lo i hmailei zong ah kan pehzul ṭhan hna lai. Ka zong Pathian nih dam in a ka chiah i vei ah caan ṭha hna vun um ko rih ahcun vei ah fan kan kawlmi Laitlang i fang kan kawlmi nakin kan khua tampi kal ding kan tang rih. Khua 20 30 a tang rih. I mah zong hi hmailei ah Pathian nih damnak rak kan pe sehla nannih zong ka hawile CDF mi ka hawile zong nanmah zong nungdam tein um rak i zuam u. Nan kal nan umnak ralring tein rak um ulaw hmailei ah kan i tong ṭhan hrim hna le hi nakin hin effective deuhmi hi nakin hin khi a ngan deuhmi in fan zong hmailei ah dam tein kan um kan kawl ṭhan te hna timi kha chim ta ka duh. I kan kal kan umnak ah a kan zulkhaltu le khi kan herhmi tiangin a kan petu a kan zohkhenhtu CDF ka hawile si hna seh cun ka hin upek GS lila sin zong ah khan lawmhnak bia chim ka duh i na kan zohkhenh nan zoh na kan zohkhenhnak cungah i kan i lawm tuk i nanmah nan um ruangah kan him i atu zong hi ka hin kan umnak te kan phan ṭhan timi hi kei zong ka thinlung ah ka philh lo i hmailei zong ah Pathian nih caan ṭha rak kan serpiak selaw kan tong ṭhan hna lai i tuzaan hi ka chim khawhmi hi lawng siseh law ka hi rian ka ṭuan pah i phundang rak ruat hlah law ti hmailei ah atu ka rian ka vun dih hmailei ah cun ka hlasaknak hna zong kha ṭha tein na vun sinpi le hmailei ah hika tlangaunak in hin hla zong tampi kan sa hna lai kan ram caah kan thazaang ngeihchun kan chawva kan aw kan zai Pathian nih kan pekmi dihlak hmang in kan ram caah ṭangṭi ko hna si tin te kha kan sawm hna i tampi ka lawm. Siseh, siseh, lungbawi kan i lawm taktak si. Na chimmi ṭha tuk. A hleice in ramleng a chuakmi mino tampi nih nan van theih lai ti zumhnak zong tampi kan nei. A lungbawi mino te si. Hlasak lei zongah min langmi kan Laimi nih kan bochan taktakmi si pinah miphun dawtnak taktak in ramchung a va luh i hiti bantuk tein a tuahmi hi mino tampi nih i cawn awk a phu taktakmi si timi te zong kha ka van chap duhmi si. A lungbawi na chimmi ṭha tuk kan i lawm tuk. Dimdim nangmah na ready khawh ahcun zaangfah tein nangmah nih hla in a karlak van kan sak piak law nangmah sinah caan ka van pek ka lawm. Seh tuzan he a lungbawi ka van i bochan tak nain hlasa kho ka si lo ti caah khan ruah lo in ka van i tim ṭhan le tlamtlin lo na um zong si le van ka theithiam u law na ṭhutnak hmun in dir cang timi hla si lai. Kan semnak lungrawn khua Lairam nuam hi sang cem cung nung. Kan Lairam kong kha ruat law, Thingthlai hen kan bochan siangruun leng le Lai pasal hna zeitin hen nan ruah cia na ṭhutnak hmun in dir cang. Vai lian ruang kulh chungah hlanpi bu hna an rak um. Caan saupi sal an rak tang. Tluang dang le ramdang nak sang ve ding in kan Lai seino mi hna nih ṭuan usih kan ram pang par dawh kan si. Hello. Dim kan i lawm taktak si. Ngaihdom ning kut beng ta hna usih. Atu cu ka hmun ah hin a lungbawi a pu a le kha nangmah nih Kawlram lei nan luhnak lei in thil sining tete le kan dothlennak kong he pehtlai in nangmah nih a ṭha bik lai ti nangmah nih a herh bik timi na ruahmi pawl kha chim ding in caan ka van pek le zaangfah tein nangmah kha voi hnih in a le biachim ding na rak i tim te lai le a donghnak lei zong khan kan fial ṭhan te lai ti te kha van chim ta duhmi si nangmah sinah caan ka van pek ai lawm. Si lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duh i a hmasa bik ah caanṭha kan petu kan Pathian cungah lawmhbia ka chim i TTF tlangaunak i tawlreltu upa nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ruang cu keimah hi biachim zong a thiammi ka si ve lo. Cun hlasa hlasak tia le matangai khin hla khi a sami khi ka si lo. Bawlung chuih si lo cu a iam bantuk men lawng khi ka si i ka hin nan vun ka sawm ve tikah nan cungah lawmhnak tampi ka ngei i tunai khan ka tupa Lungbawi nih Krawng lei thil sining kha tlawmpal tam deuh kha vun chim cang i kei zeidah chim ka duh ti cun point pathum te hi vun chim ta ka duh i maka lei kan vun tlawn i ka hmuh ka tonmi te kha makha le hika i zuet Asia ramdang lei kan lungput hi tlawmpal te ka hmuhmi kha pakhatnak vun chim ka duhmi cu kan ral kan sungh caan khat te kan sungh hi kan ral ngan bik a si lo timi hi ka hmuh. A ruang cu lungdongh kan neihmi tu hi Laimi nih kan ral ngan bik ah ka chiah. A ruang cu lungdongh kan neih ah khan cun zeihmanh khi kan dothlennak he pehtlai in zeihmanh kan tuah khom im ti lo. Cun lung a dawngmi miphun kan si zong hi kai fahsak. Ya cun chikkhat te khi ral thi vun sungh ta phung a si ko timi zong khi kan ruah hau. Cun teinak tak cu a dih dongh tiang khi bawlung chuih hna selaw minute 90 tiang an vun chuih ah khin tei khi si rih lo. Minute 90 an chuih hlan lo minute 70 80 tiang ah khin tei si lo. Minute 90 an chuih lawng ah khin tei ah khin kan hmuh i cun a lungdongmi miphun a lungdongmi Lai miphun kan si hi kan ral ngan bik si. Atu lawlaw si chikkhat te maw ral kan tei lo ral nih in kan tei khi kan ral ṭihnungmi si lo timi kha a pakhatnak vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah mah le miphun zei ka ti dah zomtaih ti mah le miphun i ngamh ngai khi mah hi kan ral ngan bik ah ka hmuh ve. A ruang cu kanmah le kanmah cu kan i ngamh ngai. Kanmah le kanmah lakah cun a ṭhawng ngaimi kan lo. Miphun dang sinah le kan tla fawn lo. Miphun dang le kan ṭih hna. Khi lungput kan neih chung khi cu miphun dang kan tluk hna lo, kan tei kho hna lo timi lungput khi a te nau tukmi lungput kan ngei rua tiah ka ruah. A ruang cu Laimi lakah kan theih bantukin hriamtlai zong tampi atu dothlennak a vun chuah in khin tampi a karh. A karh tikah kanmah le kanmah cu kan ngamh ngai. Cun kanmah le kanmah kan ngamh lawng kha si loin kanmah lakah cun a zei paoh in kutthlak le zei paoh khi kan ngamh. Asinain miphun dang atu ka chim bantukin taingta dang sin ah khan cun a nauta tukmi kan si hoi. Khi pawl lungput khi kan neihmi khi Laimi lakah hin thlau usih ti ka duh, kaltak usih ti ka duh. A ruang cu khi lungput kan neihmi nih khin kan caah ṭhathnemnak pakhat hmanh chuahpi lo. Kan caah kan ral lawng te si. Mah lungput kan neihmi kha kan kaltak khawh ah khan cun miphun dang hmai ah zei ka ti lai cu a ṭhawngmi miphun kan si khawh pinah a ralṭhami miphun ti zong khi kan tong hnga. Mah cun Laimi dihlak kan si maw ti ahcun pakhat pahnih cu ralṭhami cu an um ve ko asinain zatlang nun buaktlak in ka hmuhmi khi mah le mah ai ngamh phun minung mah le mah zei ai rel lo phun Laimi kan si rua ti khi ka hmuh i ka lungfak ngai mah khi kan tonmi lak zongah a khua zongah si ah khin buaibainak ti mah le mah ai ngamhmi an tam ning Malaysia ka hi caan saupi ummi ka si Malaysia caan saupi ṭhangmi ka si kum ruk kum sarih kum i mah khin kanmah le kanmah hi kan ngamh ning cu mah le mah hi kan i si peng kan i vel peng asinain ramdang pa pakhat Malay pa maw India pa nih vun kan zuan hnawh selaw kan tlik tak ti khi bantuk lungput kha a ngeimi kan si i mah bantuk kha atu dothlennak hrim ahcun kaltak usih kan ral ngan bik kha ral kan sungh le ral kan tei lo khi si loin mah bantuk lungput kan neihmi kha si tiah ka ruah. Cun a pathumnak ah chim ka duhmi cu kanmah kan fale kanmah kan nau le kanmah chungchuak a si komi khi fak duh hleng loin mi fa ka ti le cu fawinak cu khi fak kan hmang a ṭhawng deuh ti kan hmang a ban ah lung khi a cuai nga khi kan fapa nih cawi seh kan naupa nih cawi seh na fapa nih cawi ve seh midang fa nih cuai nga khi cawi ve seh law mah kha kan va zoh tikah khan cun mi fa kha a ṭhawng deuh in kan kan fak hna mah nih khan zeihmanh santlai lo a ruang cun na fapa na pawng i ummi kha mah ti kha fak ko a caah khan lawm ko a caah khan ṭhatnak ka tuah piak ko zeidik ka chim duh cun atu kan dothlennak ah vun zoh selaw kan ralkap um ko mi khi ral voikhat te maw sakhan voikhat te an vun sung men ah e cu kha bang ya kan ti alang patlang in kan au hnawh hna AA nih tlawmpal vun la hna seh ṭaingta dang nih vun la hna seh law sakhan fate khi vun si ko seh hawi dang cu e hawi dang hrimtlai cu e tiah hetchet tiah kan porh hna kan forh hna mah nih khan zeihmanh ṭhahnem lo Mah nak chan cun kan ralkap kha daw hna usih, kan ralkap kha kan si khawh chung thazaang pe hna usih, moral support zong tuah hna usih, a zei lei paoh in dirhkamh usih kan caah a ṭha dingmi cu kanmah kan ralkap lawng kan si. Midang nih khin ral kan in tukpiak hna ti zong khin a tam u cu anmah caan miakmainak hmuh lawng in khin an vun ra fawn lai. Mah cu theih dih ding si ko. Cucaah cun mi fa khi kan fak le mi khi santlai lo, kan pawngkam ummi kan fate kha kan pawngkam ummi kan ralkap le kan nau le CDF pawl CNN si ah mah vialte Chin hriamtlai vialte khi dirhkamh hna usih law khi nih khin Laimi ca Chinram ca khin tampi ṭhathnemnak chuahpi le ral kan teinak zong a chuahpi lai. Cun Laimi hi uh, a leng a lang patlang in ti bawlung chuih khi zoh usih law zoh kan thiam ngai. A lang patlang he chitia keimah nih chuih ning law ka kawl le keimah nih matin tuah ning law free kick chuih ning law ka kawl hnga mati a chuih hnga lo mati tiah chim cu kan thiam ngai mah pawl khi an coach te manager te nih khin training ṭha tein an pekmi hna an si ṭha tein line up an suai piak hna mah hin na chuih le tiah bawlung a si cun 4-3-3 maw 4-2-4 maw mati na chuih lai tiah ṭha tein chimmi hna khi kanmah zei thei lo kanmah leng patlang khin kan au so i mati cun chuih hna seh law tiah kan hei ti a chungah khin va lut u seh law minute 5 hmanh a tli kho ding minung kan si lo kan sip i a tlawmpal te a kawh hmanh ah a celh ding khi kan si lo. Zeitik ka chim duh kan ralkap pawl khi ral an tu a lang patlang he chitia ka nau meitha zong tlai bal lomi nih meitha zong kap bal lomi nih macun kap hna selaw macun tuah hna selaw ti he chitia kan vuivai a lang patlang au cu kan ṭhawng tuk asicun na ngam tak le kan ngam sun va kal sa ralram ah mah cun pei kan theih lai cu mah cun pei thil sining cu ai thleng lai cu thil sining cu mah kan vun hmuh lawng pei fian lai cu bawlung cu chuih loin a leng in kan hmuh mi ning hin cun a fawi tuk ka tuah le ma cun ka tuah lai ma ti cun ka chuih le ti kha cu a fawi tuk asinain a taktak vun tlak ahcun ni tlawmpal in hmanh ah dir sawh hmanh ah celh si lo khi ve bantuk khin mah nakin zeidah ṭihnung deuh ti cun ral ralram kal a kal cu ral tuk cu chim lo cheukhat cu meithal kan pe hna seh hriam Uniform kan hruk hna seh mah hmanh ah khan kan therh i khi kan lung hna fim ti lo mah bantuk minung kha tampi kan um asinain ram ṭha ummi zong maw khualei ram chung ummi zong nih maw kan umnak so in khin online khin headset tiah khan au ma cu nan tei lo cun um ko seh law ma cu nan tuah lo cun um ko seh ti vuivai nak lawng te akhat hi vialte zong hi Hi zei kan ti lai i ṭhinh deuh usih law kan ca i ṭhahnem lomi pawl hi kan hmur hi cip deuh usih law a lang patlang in au sawhmi khi si loin kan au dingmi khi zeidah kan au ding si tiah ka duhmi cu kan ralkap ca an ṭhawnnak ding le thazaang peknak tu kha au usih kan lung ai rualnak ding tu kha au usih law khi vialte nih khin funtomnak chuahpi le kan ral zong kan tei lai cun kanmah lak zong ah hin rualremnak um lai timi te kha a voikhatnak ah vun chim ka duh i lunglawmhnak tampi ka ngei ka chim ka palh sualmi um cun ruahzia ka thiam u timi kha voikhat chimnak ka lawm. Ale na chimmi ṭha taktak si, special bak si. Kanmah kanmah le kanmah hi thazaang i pek i bawmchan lehlam loin kan thazaang a van der caan i mah le mah i soi ti bantuk miphun dang nih thil hmete an tuahmi tu thangṭhat ngai ti bantuk pawl zong kha a van chimmi kha hmaan bakmi si kan lungput hi zeilo ngai ka lungthin ah a hong um ngaimi cu sinum pakhat maw duh caan paoh i sik sisik i vuak vuak i amah nih a thil ti khawhnak lei hmuh piak khawh lo hei ti bantuk nawn deng bantuk i a ruahnak a neimi bantuk hna khin kan ralkap dirhmun hna khi van ruah sual fawi te ding khin an um. An i pekchanhnak le an nunnak an pekmi tu kha kan lungthin ah khan kan thei ti lo le kan thazaang a dermi hoih tu kan i hngal lo le anmah tu mawhchiatnak lungthin kan neihmi kha piahtana taktakmi si timi te kha a chimmi kha kai lunghmui tuk lo van chap ta ve la. Atu cu ka hmun ah hin media lei kan director nih hin a karlak ah a herhmi te van tenh awk tete van neih si le ka van pek ta lal caan kha mah cu hnu ah cun anih hi cu donghnak lei ah special deuh in biachimnak zong van nei ṭhan te lan. Thangpa nangmah sinah caan ka van pek ta chung. Siseh pahu lunglawmhnak tampi ka nei. Sisehlaw atu bantukin tlangaunak ah caan ṭha kan petu Pathian hmasa bik ah min kan thangṭhat a ruang cu atu lio Cumpi tlangrai hi khuaza kip in a cul dih caah hin dam lo lawng te kan si hna. Keimah zong ka phatnak cu thlakhat leng si nain ka dam lo peng. Atu zong ka ha ka cheu pah peng le a ruah zia kha va kan thiam te u law. Cu lawng si loin ka hin lungbawi le te putu kan hei ti la cu a har taktak in American in ti ko usih Laitlang ah anmah ca hrang bak si lomi kan ralkap hna ca ti bak in a tlungmi hi cu atu tiang ahcun keimah anmah pahnih lawng ka theih rih hna si anmah putu lawng hi. Le an tlun lio kha kei khua kum lio kha si ve dah tekhan khua cun ka nu thi ruang ah cun hei tlun ti si le ka hei kha kai ban i manh deuh lo a dang dang te khan um le kanmah khua thang zong zong khan hong ve le ah mah kha ka ton lo ka cu atu tiang ah hin vawlei cung thil ka ton mi vialte lah khan ah nanmah pu tu lasak ka ngaih manh lomi kha a poi tak ka timi si le zei bantuk tlun cu si ṭung lo le nu le thih tlun si caah khan a zei ti awk ṭha lo le vai ah mah belte cun nan hnu ah vei kha video tete an vei mi kha kan van ngaih ko le kan lawm tak a bik in CDF Thantlang zong an lawm la kan i kan khat ko CDF Thantlang le TTM cu kan khat ko a si poah Pathian tu nih nanmah pu tu zong nan van chim tikah khan hmailei zongah kan nolh ṭhan la nan van ti tikah khan atu ning te i teinak hna kan hmu lo ahcun nanmah pu tu zong Pathian nih damnak an pe hna selaw hmailei zongah kan pe ṭhan ko rih u ti kha van chim la lungbawi kha a van relrem deuh lo la hnu deuh zongah a van lut ṭhan te ko la mipi an kan zohtu zong kha thachia lo te kha va kan hngak ko rih u. Cu lawng si loin Laitlang lei kan ralkap zong kha an van ṭhai cuahmah ko le man lut la update tete zong um te la karlak ah a hong luh si le anmah nih kan caan hman te ko la an luh lo si le Zeitin maw sual i lan hna ṭhat lo sual si cun kanmah vial nih hin caan cu kan van hman chung ko lai i a zei paoh si ah lunglawmhnak lei kha van chim thluahmah ko usih law atu aa lungte bo aa lungte aa lungbawi le atu pa kong kha cu ka van chim cang. Ka hin TTF media ṭuanhawi pawl sinah khan lawm te van chim ka duhmi cu hitihin a phung men khin zei sin poah ah a hruaitu thi khin kan vai khit ko hna nakin pakhat hmanh keimah pumpak cun ka tuah khawhmi ka um lo. A bikin Koidar siseh a dang pa hu zong min chim khawh lomi tampi kan dihlak cungah hiti hin TTF a dirnak in zei kan ti la thla hnih fai kan van kal chungah bau lo tein zanchiar te retheihnak he tlang nan kan au piak mi cungah khan TTF media lei zong khan lunglawmnak tampi kan nei ti kha kan van chim. A bik in dimdim hoi hna he zantlai hnu pi tiang rian a ṭuan mi si cu tinah kum nga chung bak ani le bang kha cu ai pe cang mi kha si le a si poah ah kan tei hlan lo hmai kal ding kan si caah khan lungsau te le thinfai tein kan ṭuan piak ko rih usih ti kha kan van in sawm duhmi hna cu si le cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in mipi zong atu kan dothlennak cu mipi dothlennak si kan ti bang atu ah hika lawng ah mihrut bang hei ti ruam min tlang he kan hei au le mihi kan au mi cio zong he nammah he um hlah ula pakpalawng kha si mipi nih kan zoh hlah kan bawm hlah ula share le like tein kan ti hlah ula a zeihmanh CDF ca siseh CDF kan ti tikah hin phundang pi kha va lo tawn an um ve ko khi CNA he te ko si olnak cu CC ralkap kan hei timi khi Thantlang khat an um ve ko Cucaah cun an ralkap kan ralkap cio kan si ko caah khan hi tete kan tuahmi zong thil ṭha ngai si. Atu zong cu kan van chim bang khan kan tlangtar mi ah khan zein kuan cawk dak hei ti drone bomb hei ti bomb sem bomb sernak hei ti a phunphun in upgrade upgrade kha van i tuah kan hau. Le atu tiang ah hin a nam ca kan nam kho rih lo le takhan Thantlang cu kan fek tuk kan dir kha si ko caah khan mipi nih phaisa tu tiang nan kan peknak thawng te nihin ni tiang hi bei ngai in lung thawng ngai in an um ko. Cucaah cun thawngpang chia kan tei ah maw siseh thachiatnak te atu i ali nih van chim bantuk khan lungdonghnak tete hna um sual ah khan khakha zaanghlei cawi ṭhan rih ko hna usih le tuzan kan tlangaunak te zong hi zei kan ti te hnga nan kut van sak ko rih u. Kan phone number kha kan van ta ko kan phei ah tu dar lian hung sin ah kan salai i zei kan ti hnga a nawl bak kan nawl ko hna. Na piak deuh paohpaoh si ah khan cun na piak lio ahcun na herh ko lai nain na piak hnu ah khan cun na lungthin zei kan ti la na cawlcangh ning khi hirzang te khin um lai. Zeicahtiah Pathian zong nih pekchanh nun hi an kan pekmi si caah an kan cawnpiakmi si caah hin a zeidang ralkap lei khi ka lei an i ti an i mi khi cu ahohmanh nih kan ni lei nih kan rian si lo va tlangtlak awk le va tawlrel awk kan ṭha lo. Mah le rian cio te ṭuan hau. Cucaah cun a voikhatnak cun lunglawmhnak bantuk i van chim ka duhmi cu a zei si poah tuzan kan tlangaunak hi a zoh sawh te lawng rak kan zoh hlah u. Phaisa kutput te he zong hin rak kan zoh hnawh than ko rih u ti te kha a voikhatnak ah van chim ka duhmi cu si ko. Upa hu cu vial cu van si ko rih si lo. Parthangpa na lawm tuk na chimmi ṭha taktak si. Amah Parthangpa hi Pu Peng Kip Thang hi tuan deuh i ka van chim bantuk khan media lei in coordinator si le Dim Dim hi assistant coordinator si le anmah pahnih hi GTRO tlangau ai thawk ka ti awk in ai thawk ka in biatak tein tlang an au i TTF a van i thlen hnu zongah rian lianpi khinhmi an si. Kan bochan taktakmi hna an si timi zong kha van nolh ta lo kha ka siarem lo ka van nolh ta ṭhan. Atu cu Dimdim nangmah sinah caan ka van pek hoi ko. Nangmah nih hlasaknak in caan van kan lak piak law kai lawm. Seh, zun hla ka van sak la. Chapbok ah khan request hlasak ka fial mi um nain music van tlamtling deuh lo hnu deuh ka van sak piak tin hala. Kan ral chung Kawlgam chuak mino bor hawi a lenpi khup thi rual nih an iang lai lo. Tial pum fang. Dim kan i lawm tuk. Ṭhat khawh ning cu khuaruahhar si. Tu cu ka hmun ah hin uh, Parthang pa hi amah hi uh, ram chungah a nu thawngpang theih pah in a va tlung le kan ram chungah zeilo kan ralkap hna zong an tlonlennak ṭhutdir ning an dirhmun zong kha a va kal le a va zohtu a hmun bak te a va phan i a va kalmi si ve tikah uh, kan ralkap hna hi zeitluk thla an dirhmun si an thazaang a der tuk maw minung an lungthin ah thazaang der tuknak khi an nei maw ralkap ah zeilo khi dothlennak ah an lungthin a ṭhawng rih maw zeithla an dirhmun si timi te kha mah kha le zeitluk thla cawlcanghnak ah raltuknak ah miphun caah an lungput zei bantuk deuh thla an ken ti bantuk zong mah cun an ṭhutdirnak tete hmuh na va hmuh theihmi pawl khi chim awk tete a ṭha ko na timi pawl zong kha nangmah nih kha kongkau he Kawlram na tlunnak kong he pehtlai in nangmah nih caan van la ding ka van sawm Parthang pa. Siseh, a voi hnihnak bantukin van chimnak caan ṭha ka van hmuh ṭhan caah khan Pa Hu cungah kai lawm. Si kan ralkap pawl zong cu an hung lut hlei lo le zei tuak ṭha lo kanmah rual nih khan van chim ko rih usih law lawlaw se lio kha cu kan tlunnak i kan hmuh theihmi tete kha van share ding si ko le a pakhatnak bik ah hika kan um le khika va tlun khi cu ati ale zong nih hin a van chim nawl ve te le ai dang ko kan ruahnak bantuk hin a si lo kan nih kan ruahnak ah khan cun khe bei ngam khin zalong taktak khin an um la le vei khin phaisa duh paoh kha an vei la kan timi hna khi pakhat hmanh khi a rak hmaanmi kha um lo le cucun tutan ah kei nih an sin zongah a lang te cun ka va kal ve le va ṭhut dirnak CNA an si ah CDF an si ah ka hmuh tonmi te kha cun kan ralkap hei ti ko hna le a bik in CDF Thantlang he le CNA te ko si Thantlang khuachung i a sami cu CNA he CDF he an cawk ko caah khan an ba ngaingai ko. Pawngkam khua hna nih khin ei ding tete khi khua caan tete khin an va chanh hna tikin khua an sa le an chim cia bantuk khan hi puan fan ei kedet lo ho ha hna khin an um le kan ral tuk ning zoh tikah cun zaangfak hringhran an si ko an kum nih le no walnak cun hlei kum 20 kum 30 karlak an si. Fiang te ti ko lo cu hi lio hrawng khi cu tlonlen an duh siling te khi si nungak tlangval hmanh khi an thei huaha rih lo khi pawl hna khi an um tikah khin zaangfak ngaingai cu an si le a zei si poah an lungput hi cu an i chai thleng lo. Kan ralkap hna cu an lungput cu nihin ni tiang hi ṭuan lio i Min Aung Hlaing nih ana a ting lio te khan annih cu an lungput cu a dong bak lo atu hmanh ah hin zingkuan hi cu um selaw ti peng kha si ko bai minung panga paruk lawng hmanh hin kan ngap ti kha si le tutan kan dothlennak le CDF le kan ralkap van conh ṭhan tikah hin Kei cu anmah lei hi cu mawhphurhnak pakhat hmanh ka nei lo tutan ah hin ka tlun ah fiang tein ka hmuhmi cu si. Zeicah cu si kanmah lei nih bawmh hnga tluk in kan rak bawm kho hna lo, pek hnga tluk in kan pe kho hna lo. A zeidang va cu van chim lo, a zenkuan kha cu van um ko rih seh. A din ei bak hmanh kha duhdim in kan pe kho ti hna lo. Cu tikah cun minung an si ve, zing a tam, zan a tam. Minung he kan rawl ei ha tam le zing ah voikhat zan ah voikhat ei hau ve kan si le. Kei hna hi cu a zei hmanh khin piang te tu an sakhan chung kei chom ka celh lo ti khin um. Napi nih khin an kan chawpi tawn la ka celh bak lo la ani tu ka cu ai thong ngai le nu a si ko nak khin an kan tei. Ka hei zei dah ka hei chim ti si cun minung hi kan ton dingmi le anmah nih an tonmi khi tong ve usih law timi dirhmun peng kha i lak hau. Atu an tonmi hi kei nih tong ve ning le zeitindah ka khansa ning a si hnga ti kha khua hi bia i hal lengmang kha hau. Asiah annih cu mino an si kan nih upa kan si le kanmah upa te atu kan pa le pawl te ka ti sina si ve usih ti zong khi i ruah hau. Le cucaah cun a zeitluk in kan ṭuan khawh dingmi kha um lo. Le kan ka cun Pathian a ṭha tuk, ram ṭha an kan chiah le kan miphun le ram caah zei kan ti lo Joseph bantuk an kan thlah ti khi tlangaunak kip cio khin chim cu asinain A thawh kha cu kan thawh ko na te khin vei. Thluachuah kan hmuh tluk le Pathian nih an kan pekmi tluk khin cun kan pe hna lo ti khi cu tutan ah hin khi cu fiang tak tein ka va hmuhmi khi si ko. A khat cu chuncaw kan ei lan ti le kan sam le kan ralkap nih cun la ka van ei ngai ko ralkap kan ti cu rawl chumh an thiam la kan ti le asinain a rawl chumh khu an thiam kun dah a meh chumh dingmi bak kha a um lo. Mah kha arti le tuktak kha dum kha nge tete khin an tuah le an sakhan kam ah khin tete kha va rawh i kha te khan an kio le ah tete khan ei si le ei lo ah khan cun cu a voi khat hong tlun i an rawl ti hman van ei lo ahcun hi nin ma an dothlennak kai pe ti hna ka ti le ti kha ka phang kai phrong le tete khan hiti man nan ei peng ko hi peng ka si ko an ti le api te hna dal te hna chiti te hna he kan ni le ruah ning ahcun a hmun kan um cang caah hin kan zin cang ko cu ramleng ummi pawl hi chiti te hna hi khi ka ram ah cun a um lo caah khi khuachung ah khan va um ko na khin ralkap sakhan ah um lo cu cite thakbre he ti phunphai chim ding um ti lo khat tluk khat a har ko mi he mi hi Zian he mi he ralkap cu hun an va ṭuan tiin ka bia khin cun ka chim lo. Nain ka lungchung khin khua ka ruahmi cu hi tluk tluk har i an na pek ṭung i kannih mipi nih kan bawmh hna lo ahcun zei hme ka lungchung te kei khin ka ṭuan hnga lo ti khin ka ruat. Asinain an cawlcangh ning le kan chim cio bang khan an lungput zoh tik ahcun a ṭhul ding phunphai kan si ti lo. Atu hin piang te bawm hna hmanh hlah usih law a dih hlan lo anmah la lo. Kei ka lungput ka hmuh bak mi hna an si. An ti ko cu bai ah Thantlang siang sang cu thlan cu si tak khan thlan zoh ahcun kan kal la kha cu kan ti hnga lam kan thei lo sullam zong kan thei ti lo le na kan zulh kho la kan zulh kho ko hna la kanmah nih cu lo cun bom hna tuk tak um sual la an ti thang kan kal pi le cun lampi thlang thlok cun bia cu kan hei ruah la kan ti mi cu ngakchia te se a khua min man chim ko cha la lo la Asia atu he zengkuan na nei lo le ralkap he tong le tin tu la tambo ka tuk ko la ti. Tambo bak ka tuk la ti. Le ka ruat le ai chapo rua ka ti. Le ang ki liang bak he ei le e khe che ai ai bai ko la kuan kha che ama zat che hei ron ko na khan. Na tu ngam bel la lo che ka ti la. Ka ka tuk lo le hong atu kan meithal kuan bak ti she ung ka tuk bak ko la ti. Le se ka hei chim duh ti se che hnukir an i tim ti lo hnukir an tim lo tikah a tangmi cu si ti si ahcun kan nih nih i fonh kong hna cu hnu deuh kan va chim te lai atu cu an ṭhut dir ning kong tu kha a pon khatnak cu si ko sehla an lungput le an ṭhut dir ning an din ei mi kha a si ko caah khan Cu tluk tluk i an lung a ṭhawngmi cu kannih nih zaangdam taktak in kan pa le sampar pawl nih zung an on ciammam le bawmh ding an si lo hei ti hrawnghrang maw pek ding an si lo hei ti hrawnghrang va um ti hna la se hei ti hrawnghrang kha bak khan bia kan chim le diplomacy zong kha a niam tuk Laimi nih kan tuahmi kan dothlennak kan diplomacy kan kalpi ning dan zong a niam tuk. Cucaah cun atu lio te i kan ralkap nih an dirhmun an sining hi cu bai bawmh an herh lio taktak ka si. A liam cia caan ah khan bawmh an herh lo maw ti ahcun a sak hrimhrim an herh hrim atu kha cu Thantlang khal in nan van theih bantuk zeimawzat kha an van nam cang nan van theih ko cu tri ni chim lengmang cu hau lo cu an van lak cang tikah Thantlang peng khuate vialte an peh khawh lonak ding kha anmah rian cu si ve cu anmah rian si tikah cun atu kan chim cia bantuk khan zenkun um lo se tam bo kan tuk ko hna la an ti tikah cun asia bia fun man fun sia cun cucu kan mino kum 17 kum 18 hmanh nih macu ruahnak anmah hnga keimah ka thi la ti ruahnak a nei ko i kan nih nih fangkua fanghra te hmanh kan sin kan piak khawh ti lomi ruahnak cu cu Khrihfa ti zong kan i tengam hnga maw timi kha kei cu a phi ka kai chuahmi si. Ah, kawl tlong bia le tipil bia nan ti men la ol tarok in a si lo. Va kal ve ngai va zoh ve an dirhmun te kha an lungput te zong kha va zoh hna. Na cucaah cun Annih nih nanmah can ai ah kanmah kan i chong an ti cang cu mu atu khi. Olnak cun nanmah nih kuan nan lak dingmi hi kanmah nih kuan kan lak la ti khi si ko. Olnak chim a si ahcun Thantlang peng mipi vialte caah hin Thantlang ralkap ummi paohpaoh nih hin Thantlang peng mipi caah kan neihmi kan nunnak pakhat te hi kan ham kuan zong ra seh kan khan la mipi ca an ti cu tluk i dawtnak an neih ko mi nih cun daw nihin ni tiang ah phaisa an ei an vai vonh kan ti hna cu tahchunhnak ah minung 300 si hna seh minung 300 chungah an dihlak tein PhD rian in kan hmuh hna cu a ngah lo cu Pakhat bantuk ah khan khua caan ah hawi a lo lomi cu an um ve la te minung pe kan innchungkhar hmanh na pei panga ruk kan um ahcun kan i chimhhrin khawh lo cu. Le makha kha hlan si loin an lungput le an cawlcangh ning le an lungdong va dong lo ti ve le an har ning kha kadet lo huahai an um an ka lo huahai an um zongah nohsoh an i timh lo ning meithal kuan an neih lo le meithal an neih lo zongah tambong hmang hmanh an ngap cangmi lungput a simi ah ziah kannih nih Piangte ramleng nih cun zarkhat ah sawma kan thawh a za ko cu. Thlakhat ah sawma zong za ko, zarkhat sawma kan va thawh lo zong. Mu cu cu zeiti si cun kan kan lungthin kha mipi cu kan lungthin nih a langh cu. A dangdang nih eh phaisa an vai von bang kha kan nih kan tuak tan salo kan pek paoh kha cu a biapi mi kha si. Kan pek la le ah mah kha kha piat ti ko ti CDF Thantlang hna cu an nih cu final lei ah ka hen tha tein control control mi kan si a dang bantukin duh poh kin ti khin va hman kha si lo atu hman kuat ding hman kan nei lo emergency a thong sam thuk thong kan cu kan nei lo hi cucaah cun kan bia van sau lai ca khan a voi khatnak an ṭhut dirhmun le an sining khi cu an har kho taktak kha si har chimpit kha si asinain an lung cu dong maw ti an dong lo cucaah cun mipi dothlennak kan timi a si ko caah khan a piat ti cu atu lio ral kan dohmi hi holy war ti zong kha si a thiangmi ral duhnak zong si cucaah cun ka phaisa cu bantuk ah ka a kal awk a si lo hei ti bantuk kha cu tuak ti hna lo si a thok a thar tein chim ṭhan hna usih law mipi phaisa rak pe peng mi GTR in siseh atu TTF i a rak pe pengmi nan cungah kan alawm hi pin a tangmi zong hi nanmah dirkamh lo nakin kan ralkap hna nih zeite hmanh in kar a hlang kho ding an si lo. Cucaah cun kan bia a tawi khawhnak chung kan ful si ahcun an har maw an har tuk nanmah bawmchan le kanmah bawmchannak lo cun zeihmanh a cawl kho ding kan si lo. A pakhatnak ah Pathian si ko kan cohlan ko a pahnihnak ah mipi nangmah le keimah kan rian kan liang cungah ummi si timi te kha a donghnak ah kan chim ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak nei. Thangpa na chimmi ṭha taktak si. Atu van chim bantuk khan Pu Peng Kep Thang he kan tuan deuh an chim bantuk khan amah hi Thantlang peng CDF zohkhenhnak ding ca zong ah hramthok tein a dirmi a kalmi si pinah Chinland Club lei zongah upa bochanmi pakhat a si. Zeithla ka chim duh ti ahcun Kawlram chungah a va tlung le kan ralkap ṭha tein va hmuh le zeitluk thla ṭanpi an herh chinchin timi kha cu hlan ah phaisa tor in a rak pemi si pinah lungdong lo bakin atu zongah tlangaunak zong siseh chawva zong siseh a pek pinah biatak tein pehzulh in kan kalpi hau timi a chimmi he mipi nih kan i lak ding taktak si a tam deuh nih cun pe huaha lo khan ah si kho bal la lo hei ti hrawng hrang i vai von deuh la kan ngol ding si ko hei ti hrawng ngakchia in te tiam ban i ban ding hrawng hrang men khin ruah la ralkap nih khan takhan an ruat nemam lo no kan so deuh deuh la kan nam deuh deuh kan hrem deuh deuh ding mi kha fiang tuk mi si caah khan amah sin hin thazaang la ngai ngai hna usih ti te kha tlawmpal zong ka van chap ve duh mi si kai lawm la atu dim dim nangmah nih update tete ti bantuk zong kha na van neih si ahcun van update chih pah te law tuzaan hla a kan record tu zong tampi thazaang dothlennak ding ca nan van pekmi si tikah kan i lawm taktak. A ṭhumi zong kan tha nuam dimdim zong hla nan van record le amah rethei hmanh selaw miphun caah cun retheih cu ready peng ka si ti le hiti bantuk tein zeilo caan a van pek pengmi a si. Hla biatak tein record zong kha pehtlai in van kan tuah peng ko ti zong kha van chim chap duh mi si. Dimdim nangmah sinah caan ka van pek ka lawm. Seh ka lawm. Tuzan ah hla record kan tuah tu nan cungah kan i lawm. Update hi pahnih thum te cu ka nei rua ka ti le. Kipvung Thang nih khan CDF Thantlang dirkamnak caah ti ah khan hla record pah he a dollar 100 hla request nak ca khan a rak kan kuatmi kha kan hmuh. Cucun Pu Pengkip Thang hika hin a kan ṭhutpi mi kan media director Pu Pengkip Thang sinin dollar 200 cun tlangval Mong U Mong U hi amak taktak zan fatin te hrelh lo bak in kan ṭhut chiar te hla a kan request peng tu a si amah le Van Lian Thang hi hi zan fatin te an hrelh bak lo an fel taktak an cungah kan i lawm tuk kan i lawm tuk tina hang kan zapei van beng ta hna usih. Kivung Thang zong hi tlawmpal te a konglam van chim ta ka duhmi cu ani hi dothlennak ai thok ka tin atu tiang hi lungdong lo tein a ṭang peng chawza chawva hin miphun dothlennak ah hin a pe tam pawl bak si khoika paoh ah hin a min a lang pengmi si Kivung Thang hi pasal ṭha taktak si CDF Thantlang zong a kan dirkamh taktak amah hi Thantlang kek bak te a si Thantlang zong a kan dirkamh bak tu a si a cungah lunglawmhnak tampi kan nei le atu cu Pu Kivung Thang nih khan hla request mi te kha van sak piak la le. Aw ka dawt bikmi nang le kei kan lennak tlang dang hmanhsehlaw tiliam tlang sang nih dang hmanhsehlaw ka ngam ṭheo lai nang ruangah hawi bang chaw ṭha ngei hlah hmanh ning catang sang si hlah hmanh ning law nang conak ding cung zing nu sin thlaza cam in ka rum e. Sunghno nu le pa nih chaw ṭha ka hau hna hmanhsehlaw kei cu chaw ṭha cannak ka pumpek hi a si ko. Sunghno nu pa lungtling hnga maw chiarhin le santlai lo kei hi sunghno nu pa lung si hnga maw tluang dang ummi na far hi. Khuazakip kal na thawng hal ka dai kho bal lai lo e kei cu lengdang kong sual lai ti ka phang ka ṭhutsia a rimrim lo kan tiam ciami ton lai ni thla rel in ummi na far kei cu rawl ei chung pil zan hngilh kho lo ṭuan zuam loin ka hrang e. Sunghno nu le pa nih chaw ṭha ka hau hna hmanhsehlaw kei cu chaw ṭha cannak ka pumpek hi a si ko. Sunghno nu pa lung si hnga maw chiarhin le santlai lo kei hi sunghno nu pa lungtling hnga maw tluang dang ummi na far hi. Sunghno nu le pa nih chaw ṭha ka hau hna hmanhsehlaw kei cu chaw ṭha cannak ka pumpek hi a si ko. Sunghno nu pa lungtling hnga maw chiarhin le santlai lo leng hi sunghno nu pa lung si hnga maw tluang dang ummi na far hi. Hello. Dimdim kan i lawm taktak si. Ah, special bak si ṭha tuk. Atu cu ka hmun ah hin zeilo. a kan ngaitu vialte zong kha biatak tein thazaang van chuah ṭhan ding kan van sawm hna le share zong biatak tein rak kan bawm ṭhan u law ti te zong kha kan pe ṭhan duhmi si le cu pinah cun ramchung ummi kan ralkap vialte hna zong miphun ca nan i pekmi pawl vialte zong kha upat kan in pek hna ti te zong kha caan tlaitu sinak tein ka van chim duhmi si. Nunnak a petu vialte hna zong upatnak kan pek hna ti te zong kha ka van peh ṭhan duhmi si. Atu cu ka hmun ah hin ale nangmah nih caan na van lak ṭhan dingin nangmah ka van sawm la le nangmah nih khan a herh a ṭha na timi paoh kha nangmah nih van chim law nangmah sinah caan ka van pek ai lawm. Hello, kai lawm ve. Kannih hi kan bia hmasa kan hmai i kan vun chim bantukin khan biachim holhrel hi kan chambau ngai. Cun online vei Zoom ah hin ka chim hi tam lem lo. Ka chim tuk lo ti awk khi si. Ka duh khan in khin ka chim thiam lomi tampi um i kan laklawhnak zong tampi um caah khan kan theithiam hram timi kha van chim ka duh i kan ralkap kong khi kan chim ding si cun chim ding khi tampi um. Asinain caan karlak ah tawi tein chim a hauh tikah khan lungbawi zong nih khan tam deuh kha vun chim i atu chim ka duhmi cu zeidah si ti cun ramdang ummi Europe lei si ah ramthumnak ummi ramhnihnak Malaysia ummi an si zong atu live in a ngaimi kan hoi mino nan si ah a ngai te dingmi nan si ah tlawmpal te vun chim ka duhmi cu mino nih mino hi ṭang deuh hna usih ti hi tlawmpal te vun chim ka duh. A ruang cu kan thazaang vun chuah ṭhan usih law mino kut ah teinak um an ti bantukin atu kan ram nih a herhmi hi mino kan rian si tiah ka ruah i a tlawm a tam ka ti lo. Mah le sian tawk mah le ti khawh tawk in khan kut vun samh ṭhan hna usih law zuat ummi mino lawng hmanh in khin cei lak khi a chuak ding khi si. I kan ram ṭha seh ti cu kan duh cio ho paoh nih a ṭhatnak hnga ding ah khin zeidah kan i zuam a herh timi khi kan lung nih khin a tuak lo tiah ka hmuh. Mah zong kha ruat u sih law kan ram nu le pa a ngei lomi kan um ma lo, kan um lo hmanh ah pi le pu ngei lomi kan um lo, chungkhat a ngei lomi kan um lo, Laitlang a chuakmi lawngte kan si. Kan chuahnak kan ram khi philh awk ṭha lo. I nai kan bia hmasa vun kir usih Lungbawi nih chimmi kan Zophei camp a kah lio kha kan um lio te si. Zingka ka thawh ka te si. I line kha ka ṭhu i mah ahcun vanlawng a rak zuang i video zong ka thlakmi pathum pali um len. Mah ah khan bom cu vun thlak i ngakchia le tar pawl kha ka zoh hna. An zaam, bunker an timi veite ah khan an i thup. Ka zoh hna ka ngaihchiat ning hi zeiti ti awk ṭha lo, zoh sawh te lawng khan zoh. Zeitin hmanh kan tuah kho fawn lo, zeitin kan tuah khomi um timi khi mah ah khin tampi khi a ka fianter. Kannih ramdang ah rian kan ṭuan, zakhat zahnih, 40 sawma 20 fanghra khi kan caah har tuk maw har lo. Kan thawh duh lo caah khan si. Thawhnak a fiang lomi minung zong tampi kan um cun online ka chim cia bang in khin khi tlangau sawh le media a fawinak in khin cun mah ṭukṭak vai ah khin kan buai khim i pakhat te chimchih ka duhmi cu thil sining tak hi theih nan duh ahcun Ka ah atu Laitlang ah va tlung u law thil tampi nan mit nih a hmuh lai nan tawn lai. Cun kan ralkap hna sin zong ah khin va um ve u. Uh, a thla nawn in kan caam i ti mah tikah khan thil sining kha kan theih. An rawl zong vei ve u, an ti hang va ding ve u, an zunpu zong va kal ve u. Ka i ṭhut sawsawh i ka i aircon tang i ṭhut i hit tang i um i a kih zong thei lo a linh caan ah le aircon tang ah special ṭhut i dupo hol ding kha si lo. Va kal u, an rawl vei ve u zei bantuk rawl dah an nei mah rawl a nei min ral a hrang an dohmi kuan le zen lakah zeitindah zan hmanh ah ṭha chin di thiam lo fikfa lakah va riak ve hmanh u zan kha zan hi nan kho hnga maw zunpu zong va kal ve u zeitluk dirhmun dah si timi khi a lang par in kan au sawhmi khi a hmun na phak tikah cun na ruahnak aa thleng la kanmah cio zong si ko kan phak hlan cun kan holhmi tampi um ve ko ee Nain zeidah cang ti cun kan va phak tikah khin kan ralkap hna zoh tikah khin hi ngaih a chia. Mah le an lungṭhawn ning taksa lei sinak ti va zoh ah khan cun an tisa zong khi hawi a tluk lomi tampi an um ko. Kanmah nakin der ṭhiangṭhuang pi minung tampi an um. Mah nih ral an tu kho hnga maw? Ti hna khi caan ah cun ka ruat. Nain tlawmpal ah kan vai nuam hna, concert hna kan kal, kan a vun i nuam hna, kan a nuam kan ti, thaizing pe ṭhan ding kan si nain ralram lei in kal herh an ti ahcun mah tluk ai nuam ko ding mi kha an kal ve. Mino an si ve, nomh an duh ve lo ma an duh. Zei ruang ah dah an kal, kan ram ṭha seh ti an duh. Annih cu nunnak pakhat te an ngeihmi kha dakaw ui loin an pek cu. Mah cun kan nih phaisa thawh ti le cun a thawh lomi hmanh nih khan kan buai rih ah a thawhmi hmanh khi kan mawhchiat hna. Mah kha si awk si lo. Cun khi mi nupa kan si zongah kanmah fale khi mah khi tuah hna seh ti khi kan duh lo. Mi fa nih va tuah hna seh ti khi kan duh. Kanmah pumpak hrimhrim zong khi thil ṭha tu hi ram ca i dothlennak ca tuah hrim cu a har tuk. Mah khi va tuah khi kan duh lo nain a theipar zun cu kan duh hawi. Ai phun dang. Mah kha kan ruahnak hi thleng usih. Nangmah nih meithal na tlaih ngam lo sin na tlaih na tuah khawhmi zei ti si? Mah kha kan i fian herh. Kan ram nih a herh ko cu. Atu ramdang ah kan um kan i nuam maw? Kan i nuam kan ti le nain ramdang kan ummi le lai kanmah ram kan ummi cu aa dang cu tampi. Caah cun alang patlang au sawh le kan umnak hmun a him cang le duhpaoh in kan um ti in khin duhpaoh holh ding kan si lo. Mino tampi va tlung u cun kalei khi kan ralkap zong nuamh an duh ve. Caan karlak te ah va nuamhpi hna u. Va kal u law cun ralkap an si lo zongah khua chungah mino he vai fon u vai vai chok ve u law zei an herh timi khi si khawh tawk thinlung lei si zongah nan pek khawhmi hna tampi ka hin siang ka mi cathiam tampi nan um. Cun doctor engineering lei tampi nan um mino. Mah lawng cu va kal u nan tuah khawhmi tampi um suingun chawva zong in kan ralkap caah si ah kan mino caah atu lio hi an der lio te si ve an ruahnak hi na an lungdong ma dong hlah atu a fawinak ka vun chim ahcun kan minung hawi khi an temtur mi khi kan theih si nain kanmah tu khi kal kan duh lo kanmah tu va tuah le kanmah in khin ram va ṭha seh ti khi Anmah nih khan va kap hna sehlaw, anmah nih khan va tei hna sehlaw kannih cu hnu in khin um sehlaw thadam ngai in mah bantuk lungput khi kan nei. Hi mah pawl lungput kha zei si cu a chawng khu. Mah pawl in khan cun tam tuk minung mah kan um khan cun kan tei kho lo. A donghnak ah zei si ti cun Kawl tang ah khan kan kun ṭhiamṭhiam hau, kan biak ṭhiamṭhiam hau. Mah cu kan duh lo caah cun pei kan doh cu. Mah cu kan i fian caah cun kan i fian cang ahcun zeidah mah cu kan tuah duh lo. Kan phaisa hmuhmi fangkua fanghra te zong santlai minung za minung a thong nih kan thawh cun tampi a thlen kho hna. Cun hriamtlai kalei i kan ralkap hna CNA CDF an zapi te an si dah upatnak ka pek hna. A ṭha lomi tu nai i kan pa kan upa nih vun chim bangin chungkhar pakhat ah minung panga paruk lakah a ṭha lomi pakhat cu um phung si ti a hmaanmi cu kannih cu kanmah vial khi duhpo in um mi vial khi kan ralkap vial khi tlawmpal te thangchiatnak tlawmpal an neih ah khan cun he chet tiah khuazau tlangau an kong an chiat chim kanmah te a ṭha ngai ma kan hmuh a si awk si lo kanmah zong a ṭha lo cu kan ding ve hlei lo cu kanmah tu khi a ding ngai si lo mi mi sualnak tuahmi kha hechet tiah Farasi bantuk lungput kan nei. Kha bantuk kha sawk si lo. I mino tampi tlung u nanmah hrim tlung u law nupa nan si zongah tlung u a tlung kho ding dirhmun lawng te nan si ko. Dollar 1000 2000 3000 a ngei lomi ramṭha ummi cu Pathian dawtnak hin kan um tuk lo. Nan tlung kho ko. Thil sining khi va thei u law thil sining nan hmuh hnu in khin nan lungthin zong tampi an thlen hna lai. Atu i an chimmi le si an chimmi a sam a si lo timi khi online Facebook in kan theihmi khi ai ralkah dih piangpiang si dih. Cucaah cun kan sawm hna tlung u an khemh te zong va kal u Thantlang zong va lut u luhnak ṭhatnak tiang khi nan thinlung zeitin dah um kei zong mithal kap bal lo mah cun voikhat te an ka kahter mah hmun cu ka thiam lo a tlaih dam hmun ka thiam lo ka chim duhmi cu mah khin a chat ka nau cu zuat lei ramvaih le sakah le ka lei ral tuk hi ai lo lo ai khat lo zuat lei sakah cu ramvaih cu an nuam tuk sa kan ka lai sa kan phorh le ti lawng si ka lei khan cun kan thi lam kan nung la dam te kan um ahcun kan kir kho hnga maw asilole kutke tlamtling lo maw kan kir hnga timi ruahnak he a thi ding in khin an thawh cia zaangfak kan sining cu tuak law khi vialte khi kan tuak ah khan cun a ṭhu sawh ding khi kan si lo. Cucaah cun tuzaan caan in kan zohmi mino vialte kan si ah cang hna usih kan ram hi aho hmanh nih kan innpa nih khin a kan dawi i AA zong seh ka dang PDF zong nih ra in an kan tei piak lo an kan tuk piak lo mah pawl nih khin kan lak piak hna selaw anmah tangah um ṭhiamṭhiam kan hau doh ṭhan hna an hau voi li voi nga doh hau ding si mah ca cun ralkap kan ngeimi te hi aa lungbawi chimcia bang ṭhawnter hna usih thazaang pe hna usih kan si khawh chung in na thiamnak in hriamnam lei sin na thiam cun mah cun bawm hna va tlung u. Awlazai zong siah awlazai a ṭhami tampi kan nan ngeih hnga. Tlun khawh dih si va tlung u. Kan ralkap he pehtlaihnak ngei u. Mino he pehtlaihnak ngei u. Mah ah khin kan lung ai rual hnu in khin kan tei ah khan cun mah kha a nuam lai. Atu a ṭhencheu in a ban ah tei usih, khatlei vai fonh usih, mah khan Chinram khi tei usih, mah zong cu kan i nuam lai lo. Kan ralkap hi a si khawh chung in kanmah le kanmah theihthiam in cun kan mino ramdang ummi a bik in kan thazaang chuah ṭhan usih, i hrim ṭhan usih. Kan nih kan ca cun fawi te ko. Kalay caah khan cun a har ngai. A ruang cu Kalay i ralkap a ṭuan lomi minung khi uh, rianṭuan ding ngai khin ngei lo. Nu le pa nih cawmchawm cun ramdang cawm chawm an si tikah khin an caah harsa ngai. Nain nin tuah khomi cu ral a doh lomi an si cun uh, riahcaw maw pakhat khat maw khua in a herhmi chumchuan ah maw an auh ve hna. An tel dih ko a tam mu khi kan hmuh khomi ah. Cun kan ralkap zong nan lungdong hlah seh. Ni khat khat cu tei caan kan phan te la ni khat khat cu uh, nanmah thawng in kan ram hi luatnak kan hmu te lai timi zong kha vun chim ka duh i ka bia ṭhing ka vun kir ahcun a lungdongmi miphun kan si hi kan ral ngan bik si mah hi thei usih philh hlah usih timi hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah mah le mah ai ngamh tukmi miphun si hi kaltak usih. Mah le mah ai ngamh tukmi miphun nih cun miphun dang kha zeitik hmanh ah kan tei kho hna lo. Kanmah uh, a fawinak hin cun kanmah inn cia kanmah lo cia khan kan buai khim lenglei pa a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak kha kan hmu lo. Mah ca cun mah le mah miphun ai ngamh tukmi si hi kaltak usih. A pathumnak ah mi fa fak hlah usih. Miding midang pengtlang dang ka chim duhmi cu ti miphun dang tainta dang an ṭhawnmi kha hngal hna hlah usih. Kanmah tein kan ṭhawng kho timi lungput ngei usih. Mah vialte kha lungput kan fonh khawh dih ah khan cun Laimi Chinmi hi a ṭhawngmi miphun, a ṭhawngmi Pathian nih dirpimi miphun kan si hnga timi kha tlawmpal te vun chim ka duh i ka chim sualmi, ka hrelh sualmi tampi um lai, ka palhmi um sual cun ka ngaithiam u law cu vial cu ka donghnak sila tampi ka lawm. TTF nan cungah tuzan caan ah kan tlamtlin lo buin nan kan sawm ve, nan kan auh ve caah lunglawmnak tampi ka ngei timi kha van chim ka duh ka lawm tak. Le na chimmi ṭha kho taktak si, khuaruahhar si, kan i lawm taktak si. A kan ngaitu vialte nih mah khakha biatak tein letṭoih pan in Kawl holh in cun letṭoih pan in kanmah cio zong nih tuah ding hrimhrim si timi kha rak ruat cio si law ka van ti duhmi si. Atu cu ka hmun ah hin hla rekhawttu tete zong kan van nei pah le kan i lawm taktak si. A ṭhumi kanmah lei ca zong ah thazaang taktak si ve. Kan ralkap hna ca zong ah thazaang a si chinchin ve lai ti zumhnak ka nei le. Dimdim nangmah nih hla kha hla rekhawt kha nangmah nih van sa kho law nangmah sinah caan ka van pek kai lawm. Seh ka lawm atu zan hi hlaksak hlan te ah khan update pakhat te kha ka van chap ṭhan ta la le hika hin tuzan ah a kan telpi mi kan speaker Ali sin in khan dollar 100 ah CDF Thantlang dirkamhnak caah tiah khan a rak rawn mi kan hmuh. Kan lunglawmhnak zapei beng piak ta hna usih. Sehlaw atu hla ka van sak dingmi hi Mong U request mi si lai. Mong U nih khan duh hoi hla ti le duh hoi hla ka van sak piak lai. Lani dawtnak bianem kan rak chim lio ah khan kan dawt tuk e ka far tiah na rak ti ṭung. Kei i kan dawtnak cu Na ka dawtnak caan cu a tawi tuk. Vawlei nih minung kan chan a ngu bang in ka dawt. Kei i kan dawtnak cu na nun chung dai ding in sinah cu dawtnak cu zungzal ca ka. lak ṭhan khawh ding ah hin na fawi lo. A poi tuk e ka ti na ca ka tin lo hi. Venmi dang an um kha ṭahniang ka rak hngal lo. Kan dawt tuk e timi bia ka khat ruangah khan ka lungchung bia vialte kan chim dih tawn. Lengdang sin va liam hmanh law kei i kan dawtnak cu ai thleng hlei lomi dawt nakin kan dawt cang i sinah cu dawtnak cu zungzal ca ka chiah cang. Lak ṭhan khawh ding ah hin na fawi lo. Lawm. Dim kan i lawm taktak si. A ṭha kho tuk. Atu cu atu cu ka hmun ah hin a atu Dimdim nih update a van tuah ciami zong a kan ṭhutpi mi a le na cung zong ah khan kan i lawm tuk ti kha ka van nolh ṭhan ve ko. Atu hi Parthang pa tu zeilo Pu Peng Kip Thang nih hin amah nih hin kan ralkap hna hi zeitin thla ṭhawnter an herh ko ti bantuk pawl zeiti kan tuah ah thla an ṭhawn bik la ti bantuk pawl zong sisela cu pinah cun dothlennak ah hin thazaang a der ahcun ahote thla fak la timi pawl kha kha pawl deuh zong kha amah nih a hal dan hmanh kha ka van vaih von deuh vak la amah nih thil sining kha tampi a van theih ciami si ko caah khan mah nih fiang chinchin in mah lei ah caan kan van pek la le Parthang pa nangmah sinah caan ka van pek kai lawm. Hello, silo, sili silo. Ka hin Joshua pa zong khan van kan join la, kan lawm cun a lungbawi kha hi hnu minute pahra hrawng ah cun ka van lut ṭhan kho men ko la te, a luh khawh lo sual si le mipi kha ruah zia va kan thiam te la. Cun lungsau te khan van hngak khawh. Cun kan ralkap zong kha cu ṭhiamṭhiam khin an hong si le zei si poah ah kanmah nih khan caan kha kan van kalpi phot ko la le si. Voi thumnak caan ka van hmuh ṭhan ca khan ka lawm. Atu nai Dim Dim nih hla a van sakmi kha a ṭha kho tak si va kha a aw cu ngai lo la bia bak khin ka rak ṭhuat le kei cu ai thleng lomi dawtnak ti kha si mah kha kha van sar ban ta hau. A ruang cu vai online ah khin hngak nungak tlangval bia na ruah le tlangval pa nih khan nungak nu kha zakhat a pek dollar zakhat a pek le a dollar zakhat kai lawm a ti le a si ah na ka dawt le zakhat nak pek kai lawm tuk asinatein 1 trillion hrawng dei na ka pe la maw a ti. Tlangval pa nih kan pe la lo zeizat dah ka pek la ti le zakhat kha si ko la a ti. Azia 1 trillion chung i zakhat lawng si ti le kei cu kan dawtnak kha zeitik hmanh ai thleng lomi si cucu zakhat kha a si peng ko ee a ti. Cucaah cun kan ralkap hna le dimdim mi hla sak mi van peh ton tikah hin a tling ngaingai ka ti. Zeicah ti si ahcun atu lai lei kan va hmuhmi kan ralkap hna kha annih cu ai thleng lomi dawtnak a neimi an si cu. Kannih cu kum nga chungah kan i thleng. Kha lio a liam cia kum thum hrawng rak a rak viau mi pawl kha tu cu a dawi hrim dawi awk ṭha ti lo annih hrim hmu awk ṭha ti lo le sui te pawl zong khan kawl ah khin an ril le a chiami paoh vawlei chia paoh kha cungah kai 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 le khan sui paoh khan ni a ta cu le atu bantuk i kanmah pawl he mi zapi nih mihrut ah kan rel cu nan van chim ko ahcun an tlau rawl an ti rawl hoi hna nih siseh kan lungput cu lungvar bantuk ti khi van chim khi ai keih ngai ding khi si. Zeicahti si cun hi bantuk hi phaisa zong kan thawh lio i he ti mihrut bang tlang kan van au mi te hna kha a thei lomi a pemh ve lomi caah cun mihrut kan cang ko. Asinain kan nih caah khan cun lung kan lungthin kha lungvar bantuk rak si ve. Zeicahtiah kanmah ca si lo kan miphun le kan kaltakmi kan ram kan hmuh zeitluk lan tem an tuar ti kha a fiangmi khi si. Cucaah cun dimdim nih hla man sakmi he khin ai thleng lomi dawtnak a nei vemi nih hi tluk i an kan dawt ko. Kuan le zen hmanh nanmah mipi nih hlan ah kanmah nih kan lak la timi cu tluk kan ralkap bia thum le biadawh um ko mi zia kan nih nih kan chawva kan sian lo timi te kha van comment ta ka van duhmi cu si le biahalnak phunphai kha van kal ko si la zeitindah kan ṭhawn deuh la kan ṭhawn khawhnak ding si la ti ahcun si atu hi zapi nih cun kan pa le mifim tampi politician tampi nih an timi cu kan sung lo an ti mah kha hrak hrawi bak si sung si tu hinak sung um lo hinak ik sung hi cu khi Mizoram i va zam lawng kha thang la tu hman khi a zam mi an tam tuk hi hi kho hnih khi zam um foi te le kan nih cu kan sung sung bak kha si asinain kan sung le zeitin kan um la ti tu khan chim ding ka si ko kan sung lo te bei ba nge va ti kha khol si ke che ka ti ko kan sung bak asinain kan sung ka si tin da review kan tuah la hau cu le review kan tuah na ti ahcun mah le hmuh ning cio ka si keimah zong minung ka si ve ca a palh kho ka si kan pa le zong a palh kho si an hmuh ning le 2021 in atu tiang ah hin kum nga kan van kal cang le ma cu ahcun hmuhtonmi kha tampi kanmah cio zong cu a kip a tel seh kan nau le nih he tiah ral an dohmi chungah van lak ti puan auh pakhat tete van char diahmah si ahcun keimah nih tuzan ah zeitindah kan ṭhawn ning si la ti si ahcun kan review ṭhan dingmi cu zei hla si ti ahcun bia kan i sum hau ka ti tin ka hmu ma cu bia cu bantuk dah kan i sum ding si ti si ahcun tlang aunak kha a phunphun a um phun kip ah tlang kha au cio si mah le pengtlang cio khan a cheu hna nih cun kan pale hna nih cun zum tlang au hna ṭha lo an ti le kan nih cu kha bantuk kha van pial ta ko si la kha ti kan au ve lo cun an thei lo hi tluk tluk i kan au bu hmanh ah hin a chuak lo cu au lo chin chin hin um si la heru to zero timi khan kan kal kha cu kha bantuk kha cu kei cu ka leh khan lem lo atu bantuk i ṭha te pakhat pakhat tha van i pek moral support bantuk in van i ti ah khan a ṭha ko. Le cucaah cun zeidah kan ṭhawn khawh la ti si cun bia kan i sum dingmi cu online kip ah biaruahnak kan nei. A piat te ti ko lo. CDF Thantlang he char lengmang an hau. Nicah ti si cun a hmunhma si ve caah khan cucu ralṭha tein chim ngam hau. An nih cun hin ni tiang hin mi chiat dak ka khat zong an chim lo. KKG pa cu tin si zo phei si pa cu tin si CNA pa cu tin si ti ka khat zong chim nan thei hna lo. Mikhi an lungput te khi daw a ṭha tuk ti si ti si cun kan pa le nih an tuk lo nak hna cu hiti ka chim tikah hin amah CDF lawng bak in dirpi nan ti la cu a si lo cu ken nih cu ral tei duhmi kan si cu ma cu ral tei a duhmi nih zeitindah kan um hau a ka kip kan cawl hau belen tein kan kan chuah hna hau a cheu cu mah chungkhat lawng hna CNA ṭuan i CNA lawng dawt mah chungkhat lawng CDF ṭuan mi lawng CDF lawng kuat a ngah lo te khan ral i tei kho lo le ka bia vun luh ṭhan si ahcun CDF Thantlang cu nihin ni tiang mi chen an chim lo zei tluk an den hna zongah piang te ti ko lo bia kan i sum lo ning puite nih a ti ko cu CDF Thantlang cu security zong lo kin song wang huap lo ti mah kha a va si ko la a si lo kan ti la lo a va si ko la asinain khoika dah a chim ding si Maw platform a chimnak ai dang cu bia pohpoh hi ekput ekput in chim phung kha a si lo atu lio kan dirhmun ah cucu bia kha i sum hau kan timi kan pon ti si zeicah ti si cun piak te tu pui pui tiah phun dang ruat hlah seh amah pumpak hom kan hua lo kan upat a rianṭuannak ah hruaitu sinak kan upat asinatein hruaitu pakhat kan si ahcun zei bantuk in dah bia kan chim rel lai ti kha tuak hau. CDF Thantlang kha kha lio kha a dawt taktak hna si cun kha ka fale nan nih thi tin thi tin nan si ding si ti tein kan kal ding si ti cu cu nak bia dawh cu um lo cu si lo i online i kai riangmang i otter chuak i tlangtlang cu Kin cia zong hlah ṭiu zong hlah cakcheng an tuah hei ti bantuk kha. An tuah lang na tuah ko la kan chim cia bantuk in kan chim duhmi phun cu a chung in he tiah i tinak ding kha um. Cu lawng si lo kan pale dang zong online ah nan au le tlang nan au le kan mah Thantlang le Hakha cu um rih si. Falam tiang in he CB pawl tham cu ar khuang la bang ye nan kang viar la nan ut viar la hei ti hrawng hrang kha bantuk nih khan zeitik men ah teinak a chuah teinak a chuahpi lo cun lungrualnak a chuah lo hmasat lo cun teinak cu a har cu lungrual lungrual tangka cun kan ti tahchunhnak ah hika a dong pi ah hin zuat hi a dong hei te ko usih lungrual ding si an ti le khi Chinlung hrawnghrang Chinlung City hrawng ah an chimmi le kan tuahmi kha pakhat hmanh ai keih ti lo. Cucu cu kei chim cu ahohmanh kan mawhchiat hna si lo. Zeitindah kan thazaang a ṭhawn deuh lai ti caah a si caah khan kan thazaang a ṭhawn deuhnak ding a si ahcun bia pakhat cio kan theihmi kha a si zong si ko lai, si zong si lai lo. Asinain i sum deuh a hau, secret deuh in kan kal a hau. Aho fa cu dah ding zatzat te cun khua ca khang peng in a cawl peng kho lai. Kan chim cio voi hra si kha mino an si tlonlen a duh siling te an si. Zakhat ah zakhat ralkap an si lai lo, zakhat ah 50 ralkap an si. Kha bantuk hna a tlaih ol te cang. Piang te ti ko lo cu zakhat ah 70 100 ah 50 ralkap a simi cu mipi nak cun liamsoi an ol deuh. Zeitin ka chim duh ti si ahcun CDF Thantlang hi lawng si lo CDF paohpaoh hi atu ah kan comment ah hin i fonh u hei ti hrawng hrang khi a hung tam ngai hi comment man ṭialmi ah hin khan pa lamang Emmanuel ti ma si pa lamang cu nan tei bal lo phaisa pa mi nan tei tin ting thong 20 hei ti hrawng chim cu mi hi a taktak ahcun kan tei le tei lo le kan doh le doh lo hi nan fiang mi lo kan mipi zong hi atu hi kanmah nih kan doh mi hna si lo. Atu ral kan thawhmi hi kanmah nih kan dohmi hna anmah nih kan inn cia le kan lo cia hong kan den cang hi. Hi hmanh dawh kan lungfian lo le nan dohmi nan doh nan tei hna lai lo an ti. Kanmah nih zeitik hmun ah kan va kal kan va kap hna lo. Anmah pen hong le kan inn cia le kan lo cia kan pastor te hna kut an cik hna an ke an can hna an hngawng an cik hna. Macu i lu fah thei ti lomi cu kha doctor bawi nan ti hna kha mihrut bantuk nan si cang lungfam an thei ti lo ti hna kha ma cu miphun cu dawh kan si cu le chim ding a tam leng lo le zeicah ti si ahcun atu kan dothlennak zong comment nan van ṭial mi tete ah kan fian lo mi tam tuk rih vai kan tei bal lai lo hei ti le kan kan ti kho hna lo ti kha si lo an chim ko cu kan tei tei lo kha kanmah nawl si lo Pathian nawl si. Le a zei si poah kan ṭhawn khawhnak ding timi a question pakhatnak a kal dingmi cu aho mi kha ka cu hmailei ah i ruat ti loin aho kan si ah kan chim cangmi kha kan chim cang ko. A liam ciami kha cu va liam ko cang selaw atu a ra lai dingmi i an van sersiam cuahmah mi mihi tu ah hin ṭhawng tein CDF kan si CNA kan si hi tu kan i fun i mipi zong ahohmanh i thleidannak um lo tein nang bu kei bu ti um loin an cawl khawhnak ding le tahchunhnak ah nan nih hi supporter nan si le nanmah um hlah u law CDF Thantlang ah um lo hei ti question um khomi si mah kha a hmaan lomi question si. Ni cun kan um lo an um ṭhiam la tuan deuh ka chim cang kha mei zengkul um lo tam bom kan tuk lan ti kha makha lungput khai kha an dir. Le cuticun a pakhatnak question ah bia van fun si cun kan bia kan i sum la a liam ciami kha liam ko cang seh aho kan si ah ho kan palh na palh na palh na hman tiah va dih cang seh a ra lai dingmi tu hi zeitindah modify kan i tuah neo cing si la timi tu kha i focus ah hin kan ṭhangcho men la timi kha kei cu ruahnak ka nei le a pahnihnak kha zeitin si kha oh Fundraising phaisa zeitin thlah kan ngah khawh la ti bantuk deuh kha. Se. Oh si. Fundraising hei ti bantuk tete hi bantuk hi cu uh, fiang ngai ko mi cu uh, a liam cia caan ah khan atu ka van chim cia bantuk a rak i nawn nok tik tik ah khan aho cio ma kha i zumh si ti lo cun kan van i zumh ti lo ahcun mipi nih khan minung pakhat te atu i ali van chimmi minung pakhat te nih thil sual a tuah tik i makham i chak riangmang in CDF pa CNF pa a sual ti i mah kha kan vahter mi nih khan mah kha kan fundraising zong kha a donh bak mi si. Le cucaah cun hi zong hi taktak ahcun kan chim ciami kha si. A hmun an ṭhut dir ding khi fir ding man khi um lo cu. Zeicahtiah a kuat man kan kuat lo mi hna cu zei cu an va fir an va ei la le ti kha vei comment san ai tuak kho ngai ko cu. Atu ah mipi nih kan timi hna cu tuan deuh lio ah raltu le phaisa kan thawh la an ti. Le CNN CSC te kan si ah meeting ti to lengmang seh le an chim ve mi cu cucu raltu le phaisa kan thawh la ti cu ma cu raltuknak cu cu um lo cu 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 thawh hmasat cu hau cu an ti le a hmaan ngai cu kanmah tu kan ding te let cu kanmah nih thawh hmasat cu hnu ah cun raltuk ding ka si le kan mipi nih kan nawr ve mi hna cu raltu hmasat lo cun kan thawh la ti ka si le khakha kan i piang pian le cucaah cun zeitindah fundraising kan kawl la le kan ṭhawn la ti hi cu atu lio ah hin cun vei kha pawl bia vialte pakhat pakhat i soisel dak le i entau dak vialte a dih ta cikcek lo ah khan cun an tho hlei lo piang te ti ko lo cu kha bantuk bia vialte a van chim bak khan CDF sinah khan phaisa khan tho ti lo. CDF sinah phaisa an thawh ti lo Thantlang cu an thawh ti lo si ahcun Thantlang zong cu CNA nih cu a keng ruang ruh si ve ko cu a der a der ve thiam ko cu. Piang te ti ko lo cu CDF Thantlang nih bom a sem drone a sem a phunphun a sem a siam ko cu. Ma cu a siam mi cu khoika ho hmanh nih a hmang lo cu. AA pa nih a hmang hlei lo cu. Kanmah ralkap lila ṭhiam nih khan piangte ti ko lo cu ruhlang i kan chim ah hin cu a va fak men hnga. Thantlang laknak ah kan ti le bom a phunphun an siam le thong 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 an siam le eh ma cu ka kahnak an ti le an hong lak le ek put adi an chim maw an chim lo. Zeicahtiah kan CDF kan nau le nih kan nih cu CC tang ah ṭha te ummi kan si an ti ko te an lungthiang ko. Hei chim duhmi zeitindah fan kan kawl khawh a ṭhawt lo tiah cun kha bantuk te hna kha mipi sinah Thantlang laknak kan ti tikah kan van khol tikah ai la bal ti lo. Mipi kha lungawṭawm kan chiah hna. Aziah makha phaisa kha te khoika nih a um ne ti cun atu kan chim bantuk an fir lo cu. Raltuknak ṭhiamṭhiam kha an hman ko. Ama cu kanak oinak in Matupi kanak hei ti bantuk Chuncung lei kahnak hei ti bantuk a phunphun khan an hman tikah khan khakha mipi nih kan theih lomi ti si. Na CDF nih Thantlang nih phaisa duh paoh in an hman cutin an tuah an timi kha a chung thilri taktak ahcun raltuknak lawng te a rak kalmi si. Mah cucu 100 100 ah fiangmi kha si. Makha nan zum hlei lo si nan duh le in person zong in va hlat khawh si, phone zong van chat khawh si. Bom an sernak siseh, an receipt an vei vialte khakha piah khawh viar an si. An nih cu cariap rap tein tha tein receipt le voucher an nih bookkeeping tha te a tuahmi si. Cucaah cun phaisa kan thawh khawhnak ding ti si ahcun tahchunhnak Thantlang laknak kan ti si ahcun Thantlang laknak bak a hman ding si ko. Kan bia hman ning tein maw? Hakha kahnak ti Hakha kahnak bak hman ning si ko. Hakha mipi kha vaivuan kan chiah hna. Kha ruang bak kan kei cu an tho lo ti kan ka ruah. Le kan thawh khawhnak ding si ahcun promise ṭha tein clear message kan pek khawh peng hna hau kan mipi. Kei ralkap ka si lo caah khatiang ka dirhmun ka nei lo cu mu. Le sining lo kei cu ah Thantlang laknak ti sin Thantlang laknak bak hman ding si ko. Zeicahtiah Thantlang laknak ti Chuncung hna va kahnak ahcun mipi an maw lo te. Le kha bantuk tete kha i siam deuh kan hau ko hnga ti kha fan kawlnak ding ahcun van siseh ah saupa kha ka van chim le kha vial kha van support dih sela hnu deuh hna si le ahin kawi hna kha hong lut le kha vial kha van score seh tampi lawm na ka nei. Siseh siseh Thangpa na chimmi ṭha bak ko khuaruahhar si. Ka hmun ah online ah ka zohtu vialte hna zong kha thazaang peknak tete ti bantuk le neihchiah chawva kan pemi nan cungah kan i lawm. Mah belte cu atu i media director nih a van chim bantuk khan zeimaw ti i kan ralkap hna nih an temtuarnak le an i pekchanhnak lei le tlangau mi phan Kawlmi hna upatnak peknak lungthin zong van nei lo deuh in nan tei nan tei ahcun dollar 2000 kan bawmh hna la kan pek hna la ti maw 20,000 ti hme tu kha kha bantuk tete hna kha nangmah comment na tuahmi khi tlangau mi lawng nih kan hmu lo cu mu a dang zong nih tampi nih an hmuh le tei taktak ko seh law na umnak hmanh kan in thei ṭung lai lo le mah kha kha khu le phak na zam men lai le mah kha kha a thuh nai thup ko la cu mu. Na Facebook khong zong kha na thlen daih men la cu mah kha kha tuah lo dingmi patlingpi nih bia kan chimmi te pawl ti bantuk zong khi a ṭha lo le kan ralkap hna nih nunnak le an lu, an ban, an mit, an kutke an pekmi tu khi upat pek in nan neih ko, kan neih cio ko si ahcun pekchanh cio tu kha i tim hna sih ti te kha tlawmpal te va chap ta lo cu ka siarem bak lo le mah kha ka van chap ta duhmi si le ka hmun ah hin Pa Dar hika hmun ah TTF lei in kan bochan taktakmi department a herhnak tete ti bantuk pawl zongah ai telmi si. Cun TTF nih hin tlangtar a neihmi ai tinhmi ti bantuk tete zong sisela a herhmi kha amah nih thawngthanh ding le van chim awk tete a neihmi a um ahcun Pa Kulpa Pa Dar nangmah sinah caan ka van pek ta. Siseh host caan na van ka pek le hawi hnu ah ka van lut nain chim tam ding kha cu hoi ah ka tutan cu ka van si la lo timi te kha ka van i theih ko la le nan rak tlang nan van au cianak tete a le si zong ah cucun a lungbawi si zong ah cun kan media coordinator si zong ah khan nan cungah kan i lawm. Kan coordinator zong hi cungah lawmhnak bia van chim herhnak cu caan saupi khual a kan tlawn tak nak ruangah a rak to khawh lo caah khan van welcome ta a hau le kan in welcome ti khi a van hau ve. Siseh le nan cungah kan i lawm tuk tuzaan kha zeimawzat tangka rak thawh ciami hna na zong nan cungah kan i lawm tuk timi te kha van langhter ta ka van duh le thawng thawng thanh kan hei ti tik zong ah khan TTF TTF nih hin zeidah a tuah te la timi khi mi tampi nih khin chawnh ngai khi a si tikah TTF nih Thantlang Township Federation nih ai tinhmi cu a pakhatnak ah zeitindah Thantlang peng mipi vialte hi kan i funtom khawh lai ti kha a si. I kan funtomnak kan timi nih zeidah a chuahpi timi cu zapi theih a si ko. Kan i funtom tikah ral lawng maw kan tuk lai asiloah zeidah kan tuah lai ti kha si. Le hmun kip ah ka kip ah ummi Thantlang pengmi vialte hi zeitindah kan i funtom khawh lai ti kha fakpi khin ruah cuahmah kha a si i ram kip ah ummi vialte Thantlang peng mipi vialte hna kha kan kan i funtom hna lai ti kha a tlangpi a si. Kan i funtom tikah raltuknak lawng si lai lo. Kan chiat ni kan ṭhat ni zong ah si lai. Phunkip phunkip ah zeizong kip ah khan kan i funtom dingmi kha biapi ngaingai timi te kha van langhter ta ka duh. Thantlang pengmi kan si ko si ahcun hika hmun ah kan i funtom dingmi kha biapi ngai i issue by issue in kan kalmi a si lo tikah zei kan ti la kan i tel dih hrimhrim kha a herhmi si timi te kha van langhter ka duh i hmailei ahcun Thantlang peng mipi vialte hi ramchung ramleng ah hmunkip ka kip ah ummi hi minung peizat ah kan si timi zong khi data zong khi census ti bantuk milirelnak te pawl hmanh khi van tuah khawh ahcun a ṭha ngai te lai i khakha a bawmh zong kan i bawm dih te hna lai i khatiang khan kan i funtomnak hi kan ṭhawnter hna lai timi te kha van langhter ta ka van duhmi si. Cu khawh cun kilvennak kan timi khi atu lio i dothlennak le kilvennak kan timi kha hmaithlakmi kha a si. Le hihi dothlennak cu zapi nih kan theih dihmi si i kanmah te lawng kan um ah hin a ṭha maw asiloah zei hawi he kan um ah a ṭha maw ti pawl vialte zong kha hmailei ah khan cun fakpi in kan ruah a hau cang timi kha ruah thotho a si. Cucaah cun a luancia caan tampi kan duh ning in a rak kal lomi chungah khan zei kan ti lai hmailei ah cun i palh ti lo ding in fakpi in kan i zuam hna a herh ti kha kan ruah ciomi a si caah cu bantuk cu kan kal cio hna lai i kan i zuam hna lai. Teinak lam kan hmuh khawhnak ding a lam teinak kan timi phun tampi um i kha vialte zong kha i bawm in kan kal hna lai i ruahnak tampi kan chuahṭi hna lai timi te kha hihi TTF nih ai tinhmi chungah khan ai telmi si. Cakuah cu hunchonak ti a si i zeitindah Thantlang peng mipi vialte hi kan kan ṭhancho khawh lai ti kan ṭhancho khawh lai timi zong fakpi in khua a ruat dingmi organization pakhat a si timi te kha van langhter chih ka duh. Cucun fimthiamnak le ngandamnak ti hi a si. Fimthiamnak le ngandamnak zong cu ai tinh bakmi a si. Cucu fak ngaingai in kalpi zong herh tiah ruahmi a si. Zeicah kan ti si ahcun fimthiamnak kan timi le ngandamnak hi funtomnak he zong ai pehtlaimi si i a hram bak a si tiah keimah han cun ka ruah dan a si. I fimthiamnak hi atu kan i tinhmi vialte hna hi a hram a hram bantuk a foundation bantuk khi a si. Le fimthiamnak hi kanmah kan Thantlang peng in an chuah lo si ahcun a fimthiammi kan nei lo si ahcun do do kan thlen do kan thlenmi zong hi kum zadah kal lai timi khi kan thei kho lo. I kum 50 zong kal khawh tikah a kal khawh tikah khakha education fakpi in kan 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 kal la timi biakhiahnak kan tuah lo i kan kal lo si ahcun kum li nga a tei kan tei khawh la tiah ama kan khan khawh cun ṭha nain tein kan khan khawh lo cun kum 20 zong rau kho kum 50 zong rau kho mi si tikah siang fakpi in kan kai lo si sia cun kan dothlennak hi ai pe lo kho cu khawh cun kan ram hi khuaruahhar a chia taktakmi hi nak chia taktakmi ram ah ai chuah kho timi kha a fiangmi kha si ko caah fakpi in siang kan kai hau timi khi ai telmi si. Ngandamnak kan timi zong hi dothlennak he i ṭhen awk a ṭha lomi si. Cucun cucu dothlennak he ai pehtlai bantukin ṭhanchonak he zong ai pehtlai. I kan ciammai i a ṭhat lo si ahcun zeitikhmanh in khin kan ram caah zeilo khi kan hmu kho lai lo. Teinak kan ti lo ti phunphun khi kan hmu kho lai lo. Kan ngandam lo si rian zong kan ṭuan kho lai lo. Phunphun kha si. Cucu a si i cun le ral kan doh tik zongah doctor zeitluk dah kan herh hna mu phunphun ral doctor kan herh hna ruh lei zong sia mit lei zong sia vun le phunphun kan herh dih kha vialte kha doctor tampi kan neih lo si ahcun doh kan thlennak hi nihin thaizing ca lawng a si lo tikah caan saupi zong a kal kho mi si tikah hin hihi education lang zong hi eh sorry ngandamnak lei zong hi fakpi in kan kalpi herh ti kha ruah thotho mi a si. Sersiamnak le i bawmhchanhnak zong hi a kalpi. Cucu zong cu zeidah a si ti si ahcun Thantlang peng hi tlang dang vialte peng dang vialte nakin rian tam deuh a neimi si ti kha kan nih cun kan ruah dan si ko. Le cucu cu fakpi in kan ruah tikah sersiam dingmi hi zoh usih law Thantlang khuapi inn zat dah si inn thong leng si khi vialte khi zeitindah kan remh sun khawh lai timi atu ah si loin hmailei ah mu atu tein kan thok lo si ahcun funding kan tuah lo si ahcun atu tein saving kan tuah lo si ahcun zeitik hmanh ah zei kan ti la khi kan i chanchuah khawhnak ding hi a fawi lo. Sifak mi tampi an um i rum zong tampi an um ve hna. Cu bantuk a si caah balance kha a herhmi a si i atu tein Thantlang kan kir te tik ca tiin funding biatak tein kan i chiah cia tangka kan i chiah cia si ahcun cu nih cun hnangamnak tampi a phakpi lai hnangamnak tampi a chuahpi lai i kan tarnu kan tarpa hna Thantlang in a chuak i a zammi minung tampi hna zong kha nunkhua zong a sau deuh la ti cu kei cu a ka ruahter ko. Zeiruang ah ti si ahcun kan kir ṭhan tikah inn lo te i tomnak te kan nei cang ti bantuk te an khuaruahnak ah a um si ahcun khan nih khan an moral a ṭhawnter hna lai i cu nih cun damnak le ṭhawn deuhnak le nun khuasau deuhnak zong a pek ko hna la ti khi kei cu a ka ruahter dan khi a si. Le atu i Thantlang hmanh tei si lo kan kir la le zeihme kan tuah la ei tangka zong kan neih lo tikah inn le lo hmanh kan i tom khawh hnga me maw ti khi tampi ruat men um ko la tiah ka ruah. Cu zong cu ṭhiṭhiap nih hin hmaithlak kan kal her ti kha a ti caah cu vialte cu ai hmaithlak in kal timhmi a si. Mah khakha ṭhiṭhiap nih ai tinhmi a si i atu a rauh hlan ah rianṭuan dingmi kong tlawmpal te van peh ka duhmi cu atu hi state kip ah te ko si law state zeimawzat ah kan pa le hna nih an rak in tlawn cang hna lai. Business a neimi paohpaoh Thantlang peng rianṭuannak ding ca tiin dothlennak lawng si lo atu ka van chimmi vialte ca khan minung pakhat ah thongkhat dollar thongkhat kha business a neimi paohpaoh thongkhat nak tlawm lo mu mah khakha an rak in bawmh an hal te hna lai i an rat hram an rak thok cang lai timi te kha thawng thanh ta kan duh hna. Cu khawh cun Khrihfabu zong a si khawh chungin kan pale hna Khrihfabu zong ton khawh ding kha atu hi zuam cuahmah a si. Cucu he tiah Khrihfabu zong in i tonnak le meeting-nak kan tuah hna lai. Ṭhiṭhiap nih zeidah timh timi zong fak pin kan ruah hna lai i zei kan ti hnga Khrihfabu vialte zong nih khua kan ruahpiak hram u law ṭhiṭhiap nih kan in ton hna tik zong ah khan rak kan co Bawi Khrih min tein rak kan cohlannak lai zong zaangfah kan i nawl hna. Cun a khua zong kha ta thotho si khua kan khua Thatlang peng khua dihlak le sang vialte hi kan i tong hna lai. Voikhat ton ah kan i tong kho lai lo natein a bubu tein kan i ṭhen hna lai i saduh zong kan that ṭi hna lai, bianuam zong kan sai ṭi lai, a herhmi phunphun kha kan ruah ṭi lai. Hmailei ca a ṭha bik timi khua kan khang ṭi hna lai. Cucun rian a ṭuanmi a simi paohpaoh nih TTF caah minung pakhat ah 200 in rian a ṭuanmi paohpaoh kha thawh a si lai. Mah kha business a nei lomi caah khan a si lai i cu zong cu si khawh chung in thawh khawh i zuam hna usih timi zong zaangfah kan nawl hna. Le mah kha a khua khua in kan i tong hna lai i khakha bia tampi kan ruah hna lai. Cu zong cu zei kan ti hnga Thantlang peng khua na si ko a si si ahcun ignore na kan tuah la lonak ding kha zaangfah ka in kan in nawl hna. Le lunglawm tein na kan cohlannak lai zong kha kan in nawl fawn hna timi te kha van langhter ta ka van duhmi kha a si. Cucu vial cu sak ko rua dah tiah ka ruah le ka hrelh sualmi hnam zong si le hnu zong ah kan then ṭhan te ko le ti. Siseh-law ka hong lu a tlai natein tam ngai te ka van chim rang nawn in ka chim le duhsah nawn chim le ma sau ngai rau ding ka si nain nan hmai kan khah pah hna lo caah khan rianrang te khan ka van chim zok ve mi kha si le tampi lawmhnak kan nei upa hu nangmah sinah caan kan pek ṭhan. Siseh siseh padar na chimmi ṭha tuk thawng na van thanhmi kha TTF nih biatak te i ai hmaitinhmi ai hmuitinhmi a target taktak kha si timi kha ka van chim duhmi si le kan i lawm tuk padar. Dimdim nangmah sinah caan ka van pek ṭhan la nangmah nih hla van kan sak piak ṭhan ko law ti kha ka van sawm ṭhan. Hi par ṭha na nunnak ah thluachuah ni um sehlaw zungzal in zungzal tiangin par peng ko. Na lungthi tumval pa he nuam tein vung leng ko law kei cu va sang au in ṭap ko ning. Maw ka daw na tum val pa he nuam in leng ko law hi lei cungah kei cu lungsia herh loin tluang dang ah vung liam ko ning ton ṭhannak cung zing nu nawl si seh. Cungchin ah ṭhu bang bawi nih thluachuah in zohkhenh sehlaw zungzal in na sa duhthah tling ko seh. Thal khuapau meithang zam nih tlangdawh ah chinchin mai bang zungzal in mitthli he kei liam ning. Maw ka daw na tum val pa he nuam in leng ko law hi lei cungah lei cu lungsia herh loin tluang dang ah vung liam ko ning ton ṭhannak cung zing nu nawl si seh. Ka dawtnak lungtlinnak cun kei cu thil tlau bang in tlau hmanh ning law na lung a fak kho hnga lo. Ai rau hna ka wan ti bang ṭil hmanh A si ah cun kei ca van si seh. Maw ka daw na tum val pa he nuam in leng ko law hi lei cungah lei cu lungsia herh loin tluang dang ah vung liam ko ning ton ṭhannak cung zing nu nawl si seh. Dam tein ka dawtu zan mang hna. Lawm. Lawm tuk ee timtim. Khuaruahhar sia ṭha taktak si. Lung van leng ngai a. Atu cu zeilo Parthang pa kha media director si caah khan khi thaizing lei khu hei ti bantuk le program dangdang ti bantuk pawl kha zeitin thla kan kal te la ti bantuk thawng thanh awk media lei he ai pehtlai in kan ti la maw mah cun siaherh te van tenh awk ti bantuk tete hna na neih si ahcun mah khan na van tenh te la le mah cun. Dim Dim nih khan Mong U nih an record mi khan a sa rih rua lo ka ti mah khan donghnak lei deuh ah khan na van sak ṭhan te lai lo mah cun Dim Dim nih donghnak lei kha van kalpi ṭhan colh te lai timi te kha kan program lei kha Parthak pa nangmah sinah caan ka van pek. Eh, siseh, ka lawm. Si zei thaizan lei kha cu atu tiang program cu um rih lo asinain kan van ṭhu te ko rih la ti kha kan ralkap le a dangdang kan sawmmi hna zong kha an van i manh lo caah khan mipi ruah zia rak kan thiam u. Aa lungbawi zong kha hlasa ding kan ti ko na khan Trias an nei rua rian an ṭuan lio pi kha zei kan ti te hnga ruah zia ka thiam ko law ka van i tel kho ṭhan lai lo hawi dang tu ah special neih bantuk hna in kan bawmh ṭhan te hna lai ti le aa lungbawi siseh ka hin a lei zong kan i lawm. An nih hin tlawmpal te comment van pek ka duhmi hna cu Lai mino nih cawn awk tlak an si ka ti. Zeicahtiah cun hika hin COO hei ti ko usih American base ti kan chim si ahcun anmah he a ti kho ciam cu an si le phundang ruat lo in COO nih hin i cawn phu ngai an si. A phunphun khi Chin Meuta nih kan tuah hei ti vial ah kan cun biahal question kha ṭha ngai. Zei hla nei tinhmi si hmailei ah hei ti kha si le ram ni miphun caah ti kha an chim viar ngawt. Le khika lei ah he tiah kan mino hna nih ral an tuk lio thihnak le nunnak an pek lio ah kannih lei cu hika hin heh chet tiah kan ṭawk kan rak hngir kan ṭang kan rak euh kan kan sining kha ai belen lo ngai. Cucu zeidah ka hei chim duh ti si ahcun hika hin aa lungbawi le a pu cu annih cu an no lio tein an va kal le zei kan ti hnga anmah le thiam ning minung timi mah le thiam ning cio khan dothlennak cu tel hau le an thiam ning te khan an va kal le hi i cawn phu ngai si kan nau le sio i zong nih an hruaitu te zong nih hi bantuk hi program phunphai in an tuah piak ko hna cu thil ṭha ngai si hnga atu van chim ko kha a hmun bak i va hmuh ah khan cun mi lungthin kha a thleng ngai a ti ko kha kamah cio kan hna le kan lungthin kha kan thleng bak ko cucaah cun dam deuh pi Laitlang i tlunter ko ahhin thil ṭha ngai si ko cawn phu ngai ni si ti kha ka van chim duhmi si cun biacah zong ramleng kan fa overseas kan fa le kan nau vialte zong nih kan mino hna zong ka philh bak hna lo si ti ti kha ka van chim duhmi cu si ko le a zei hmanh kha atu cu kan ralkap pawl zong cu an van simpi lo caah khan sernak tete zong caan kha hong kal pah ziahmah caah khan kan i chuah kan i tlak khai dang viar caah khan caan kha tampi ka van hmang ti lo bik in lunglawmhnak le khan ka van chim ko la le tu caan kan zohtu mipi nan dihlak chawva rak kan pemi nan dihlak cungah kan lawm hmailei zongah vei in atu lio hi cu emergency ka si ko le thaizing kong zong kha kan thei kho lo kiptu kong zong kan thei kho lo hiti hin ruah pak lo pi hin kan van ṭhu ṭhan lengmang ko la program suai cia um lo asinain pel lo tein Thantlang atu ralkap an um chung paoh cu dide ngai in zeitindah pakhat pakhat kan bawmh khawhnak si la ti tu kha rak ruat in rak pakhat pakhat bawmh cio ko hna usih ti tu khan ka van chim duhmi si ko nan zapi cungah lunglawmhnak ka nei pahu cu vialte si ko si lo lunglawmhnak tampi ka nei. Siseh, siseh, Parthang pa kan i lawm tuk. Dimdim, nangmah nih hla donghnak ah van kan sak piak lam ahcun donghnak kha nangmah nih van kan tuah piak colh te law ti kha ka van sawm. Seh. Mong u hla kha ka sak rua tek rua la ai chan lo le sala. An sak piak na lo. Dawtmi kan dang ram lai kai nawl khawh lo cu kan lennak fing le tlang na ni rong hmun tu. Donghnak van tuah la ti upa hu. Aw van tuah colh ko. Siseh tuzan ah mipi TTF tlangaunak thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm mei. A kan share piaktu le comment dawhdawh in thazaang a kan petu chawva in thazaang a kan petu nan dihlak cung kan i lawm tuk hringhran. Pechantu nan dihlak nan herh ning cio in Bawipa nih thluachuah an pe chin ko hna seh. Culong silo hnika hin speaker a rak kan telpitu Ale siseh, Alungbawi siseh nan cung kan i lawm. Nan ba ngaih a nuam, bia nan kan ruahmi a ṭha tuk hringhran. Hmailei zongah caan pek in nan kan telpi ṭhannak lai zong kan in sawm chih hna. Tuzan kan caan hmannak cu mah vial cu siseh law thaizan kong tu hi cu chene ya ti la le rawhlopi zong kan rak chuak ṭhan te kho. Thazaang nan rak kan pek ṭhan nak lai zong kan van in sawm hna. Chun ṭha mang ṭha tuahnak ah khan kan orhlei kut thlir hna si kan donghter hna lai.